Sorry, ha'u konvida kedas. Masih ada orang yang konvida orang yang konvida orang. Sira ne'ebé ohin prezente, ha'u favór ita-boot, ami tendeia la hetan asesu ita-boot principalmente para konvida ita-boot para ita-boot asesu. Oke. Bom, ha'u konvida estrutura nasionál, ita-boot sira para. Ita sei akompaña ho múzika, tanba ita akompaña ho múzika, sei iha dalan hela. Jadi ita sei ikut. Depois mak ita sei halo ita-nia programa atividade. Di'ak, dala ida tan, boa noite. Ita sei hetan minutu balu, tanba ita-nia kompañia balu sei husi viajen husi Metinaro ho Hera sei iha dalan, hamutuk ho sira iha terminál Becora sei iha dalan hela. I depois ita nia programa atividade ba loron. Múzika. Di'ak, ita sei hemu uitoan tanba ita-nia kompatriota sira balu sei iha hela dalan, viajen husi Metinaro hela, no mós iha Metinaro agora, agora balu sei iha dalan hela, no balu iha hela fatin. Hein minutu balu ida atu komesa ita-nia atividade, balu ohin, i hakarak fó informasaun katak ohin ita-nia kompatriota sira ne'ebé atu prepara atu simu mós sei balu ohin, hamutuk 770 resin. Atus, deskulpa, 750 resin. Maibé provizoriamente tanba ita-nia kompatriota sira balu sei iha hela baze la'o hela, sei la'o hela dalan. Tanba ne'e ita sei uitoan, ita dengar fila fali ba múzika. Di'ak, molok ita atu hahú, ha'u hakarak konvida ita-nia kompañeante sira ne'ebé sei brinka iha estrada ninin, no sira ne'ebé sei brinka iha jardín, ha'u favór, molok atu fatin iha salaun ne'ebé ita prepara ne'e, molok ita hahú. No ha'u konvida kedas ita-nia seguransa sira ne'ebé horikalan ita prepara, favór ita-boot sira bele konvida ita-nia kompañeante sira ne'ebé sei brinka iha aimar, iha jardín, muda hotu sira mai fatin iha salaun. Di'ak, ha'u hakarak introdús uitoan, molok atu hahú ita-nia programa ba loron ohin, hakarak lori ita ba hatene, lori ami ba unidade nasionál no moris kmanek. Tanba ne'e, durante ne'e, hanesan joven iha nasaun ida-ne'e, ita dala ruma la selu ba malu, la ko'alia ba malu, la unidade ne'ebé durante ne'e ita hamutuk iha pasadu nian, tanba ne'e husi Partidu KHUNTO ho nia emblema katak lori ami ba unidade nasionál no moris kmanek. Ita basa liman maka'as. Di'ak. Obrigadu i agradese, benvindu ba ita-nia aman konselleiru másimu Partidu KHUNTO, señór Bebon Buka, ho ita-nia prezidente Partidu KHUNTO, señora doutora Armandeta dos Santos, ho nia komitiva tomak ne'ebé prezensa iha ne'e, benvindu i boa tarde ba ita hotu, i boa tarde mós ba ita-nia kompañeante sira iha ne'e. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Di'ak, molok atu hahú ita-nia atividade, ha'u hakarak agradese husi master of ceremony ba loron ohin, sei lori ita ba hahú ita-nia atividade programa, atividade tomada de posse, i ajustamentu ba tomada de posse ba postu rua, hanesan postu Cristo Rei ho postu Metiraro, i akumulasaun ba ita-nia kompañeante sira hamutuk rihun atus hitu, deskulpa, hamutuk 750 resin, ne'ebé preparadu atu simu posse ba loron. Di'ak, tuirmai ha'u hakarak konvida Di'ak, Molok ita atu hahú, ha'u konvida Doutór Barros atu dirije hela orasaun fatin, momentu ha'u konvida. Ha'u husu ita hotu hamriik hotu. Ha'u konvida ita-boot sira mai ita tuan mate, ita reza tuir ita-nia fiar, sira ne'ebé katóliku, reza hamutuk. Hodi Padre, Filho, Santu sira-nia naran. Ó Aman Maromak, ami Aman domin-na'in, mak ami hadi'a no hanaik. Ami agradese tanba ohin ita haraik biban di'ak ida-ne'e atu ami hasoru malu iha fatin furak ida-ne'e. Ho espíritu alegria KHUNTO ho nian, ne'ebé nakonu ho amizade no pás. Ó Aman, haraik Ita-Boot nia bensaun mai ami, mai hamahan ami tomak durante serimónia tomada de posse ba estrutura foun sira husi Postu Cristo Rei no era nian, no Metinaro nian. Ami rohan, ó Aman, hamahan ami tomak ho Ita grasa matenek, pasiénsia no esperansa nanian, liuliu ba estrutura foun sira ne'ebé sei simu knaar iha loron ohin, atu konsolida forsa hamutuk ho Brigada Unidade Nasionál KHUNTO nian. Ne'e ami aten-brani liután atu enkoraja malu hodi konsolida Partidu KHUNTO nian vizaun, misaun ba luta hodi habelar haluha espíritu unidade nasionál. Ó Aman Maromak, haraik mai ami espíritu matenek, liuliu ba sira ne'ebé ohin sei tomada de posse. Atu sira iha mehi ida katak timoroan tenke hamutuk ho liman ba malu, mak bele dezenvolve povu nia vida, povu nia futuru, nasaun nia futuru ba di'ak liu. Na'i, haraik mai ami klima ne'ebé hakmatek, naroman, atu ami hotu-hotu ne'ebé ohin festeja loron ida-ne'e ho haksolok. Ami haraik mai hotu Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Hodi Padre, Obrigadu. Di'ak, ha'u husu kompatriota sira hotu, hotu-hotu hamriik, hamriik iha fatin. Hamriik iha fatin. No ita-boot sira ne'ebé tara xapeu, por favór, xapeu. Atu ita sei kata hamutuk tuir nasaun. Ha'u konvida ita-nia kompatriota sira hotu, hotu-hotu hamriik. Kontinua ho hinu nasionál, ha'u konvida ita-nia kompadre sira molok atu kanta hinu nasionál partidu, marsa partidu KHUNTO nian, ita hotu-hotu símbolu unidade nasionál. Ita hotu-hotu marsa. Hotu-hotu ita hotu-hotu marsa. Di'ak, ha'u konvida ita hotu-hotu hamriik nafatin atu fó omenajen ba ita-nia erói sira ne'ebé mate tanba hetan ukun-an husi rai ida-ne'e. Sei prezide husi ida-ne'e, ita-nia inan prezidente Partidu KHUNTO, Señora Arla Roberto dos Santos. Fatin no tempu, ha'u konvida. Di'ak, ha'u husi estrutura nasionál, pontu baze. Mai ita hotu halo um minuto de silêncio, hodi hanoin hikas fila fali ita-nia erói sira, eroína sira ne'ebé sakrifika sira-nia an tomak hodi luta ba ita-nia nasaun, sai nu'udar nasaun independénsia. Konta mós ho ita iha fatin ida-ne'e. Um minuto de silêncio, ita hahú. Um minuto de silêncio remata. Obrigada. Obrigadu. Por favór, bele tuur fila fali. Di'ak, i obrigadu, agradese ba ita-nia kompatriota sira ne'ebé mesak ema foun de'it, i durante ne'e sira nunka tama iha Partidu KHUNTO, maibé ohin loron sira ho fuan ho domin hakarak mai hamutuk iha família polítika Partidu KHUNTO nian, i agradese, obrigadu wa'in ba ita-boot sira ne'ebé ita-boot sira bele mai hamutuk ho família polítika Partidu KHUNTO nian. Ita basa liman dala ida. Maun Katuas, ita-nia programa, ha'u hakarak ita viva dala ida. Bele ka lae? Bele ka lae? Viva Partidu KHUNTO! Hakarak ita-boot sira viva ho símbolu bandeira nasionál. Bele ka lae? Viva Partidu KHUNTO! Viva Partidu KHUNTO! KHUNTO sei nian! KHUNTO sei nian! KHUNTO sei nian! KHUNTO sei nian! Obrigadu, Pak. Di'ak, tuirmai sei hato'o relatóriu badak kona-ba atividade programa Partidu KHUNTO ne'ebé ohin ita realiza ohin, sei hato'o husi maun Rosito, fatin ho tempu no kondisi. Tes. Boa tarde a todos. Di'ak. Hanoin, antes ha'u atu aprezenta ita-nia relatóriu ba atividade ne'e, em primeiru, ha'u hakarak ita viva dala ida. Para ita hamanas ita-nia atividade ne'e, para bele manas di'ak liután. Para viziñu sira haree karik ohin KHUNTO halo tsunami sa'e iha Becora. Bele ka lae? Oke, di'ak. Ha'u konvida ita hotu-hotu bele hamriik hafoin ita viva. Ha'u konvida ita bele hamriik hotu. Bainhira ha'u viva iha ne'e, viva Partidu KHUNTO, iha ne'ebá hotu-hotu foti liman hanesan ne'e. Ne'e ka? Hotu-hotu foti liman hanesan ne'e. Labele komu fali liman, favór ida. Tanba ne'e media barbarak, ou seja, media ini, bele ko'alia fila fali ita. Ne'e ka? Hotu-hotu foti liman hanesan ne'e. Liman hanesan ne'e hotu. Oke. Viva KHUNTO! Viva! Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Viva Unidade Nasionál! Viva Unidade Nasionál! Viva Unidade Nasionál! Viva Afonso Henriques Lei! Viva Afonso Henriques Lei! Viva Metinaro! Viva Metinaro! Di'ak, ha'u hanoin. Ha'u hanoin ita ohin ne'e mesak manas de'it. Tanba ita haree ba situasaun ida realidade agora. Ita hakarak, boboot sira ita bá iha partidu KHUNTO para fila fali ba ukun atu hadi'a rai ida-ne'e. Em primeiru, atu aprezenta ita-nia relatóriu barak, ho nia respeitu ba, respeitu ba ita-nia inan Prezidente Partidu KHUNTO, Doutora Armanda Berta Gonçalves, ho nia respeitu. Ho nia respeitu mós ba ita-nia aman, konselleiru másimu Partidu KHUNTO, ita-nia aman, Memori Buka, ho nia respeitu. Ho nia respeitu mós ba estrutura tomak, para ita hotu nian, ne'ebé maka ha'u labele temi ida por ida, ho nia respeitu mós. Ho nia respeitu mós ba ita hotu-hotu ne'ebé mak iha ne'e, atu simu tomada de pose ba ha'u-nia inan, ba ha'u-nia aman sira, ba ha'u-nia maluk joven, feto ka mane, i reprezentante karik balu iha ne'e, husi partidu balu, ha'u-nia respeitu mós. Di'ak, antes atu ha'u atu aprezenta relatóriu, deskulpa. Ha'u atu hato'o ha'u-nia sentimentu balu ne'ebé maka halo ha'u hakat mai Partidu KHUNTO. Ha'u atu hato'o iha ne'e. Ha'u mai Partidu KHUNTO haree ba buat ida. Unidade nasionál. Prima. Ita hotu-hotu ne'ebé maka agora daudaun iha Partidu KHUNTO, inklui ita sira ne'ebé maka agora iha ne'e atu simu pose tanba unidade nasionál. Maka halo ita, ita ohin hamutuk iha Partidu KHUNTO. Halo ita hamutuk haburas di'ak liután ita-nia unidade nasionál. Tanba saida mak ha'u ko'alia hanesan ne'e? Ohin ita tuur iha ne'e, ha'u fiar katak ita sira-ne'e mai husi kores oioin. Mai husi organizasaun oioin. Mai husi família oioin, mai husi lisan oioin. Tanba unidade nasionál maka halo ita ohin ita hamutuk, bolu hamutuk iha Partidu KHUNTO. Loos ka lae? Viva, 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 viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Ha'u la ita barak hanesan ne'e, ha'u atu sekolah militár atu ko'alia barak, problema MC mak la fó tempu. Ne'ebé, ita-nia oras mós la daudaun, prontu, ha'u tama kedas ba ita-nia relatóriu. Ha'u la presiza lee, ha'u iha ita-nia komputadór ona, ha'u ko'alia saida. Prontu. Ita ninia orsamentu ne'ebé maka ita prepara ba ita ninia atividade ba loron ohin simu pose nian. Apoiu mai husi, másimu mai husi ita-nia Partidu KHUNTO rasik. Apoiu tomak mai husi ita-nia Partidu KHUNTO rasik. Apoiu ninia orsamentu totál 3.000, 3.000. 3.000. Ita koloka ba buat tolu. Koloka ba buat tolu. Ida ba lojístika, ida ba konsumsi, ida ba transporte. Tanba ne'e, ita-nia osan ne'ebé ita gastus hamutuk 3.000, 3.000. Saldo zero. Depois ita haluha mós, ita-nia família balun apoiu mós ba ita-nia atividade ne'e, ida-ne'e, liuhusi ekipamentus balun, liuhusi sira-nia orsamentu, maske ohin sira la marka prezensa iha ne'e. Sira apoiu, tanba sira sente partidu KHUNTO ne'e pertense ba sira-nian. Sura mós ho ita, sura mós ho sira, sira ne'ebé apoiu ita. Sura mós ho sira, KHUNTO sura mós ho sira. Mai ita basa liman. Tanba ne'e, ita-nia agradese, ita-nia obrigadu barak ba ita-nia família balun ne'ebé apoiu ona ita-nia atividade ne'e, ohin ita mai ne'e atu simu tomada de posse. Ida fila fali, ha'u hato'o, ita-nia família ida tan apoiu ita, salao ne'e, fatin ida agora daudaun ita uza, ita-nia família balun maka hasai ita-nia orsamentu uitoan, hodi aluga salao ne'e. Mai ita basa liman ba ne'e. Ha'u hakarak atu la haluha mós ba ita-nia feton sira, ita-nia inan-feton sira ne'ebé maka durante prepara sira-nia enerjia tomak hodi te'in ba ita, halo snack ba ita, dala ruma kalan sira la toba. Ita mós apresia sira. Ha'u hanoin, ha'u-nia oras, ha'u kole barak. Ha'u atu kole barak. Ha'u atu halo agitasaun polítika ne'e. Mas komu ita-nia oras la permite, ha'u hanesan be atu aprezenta ita-nia relatóriu, mas deskulpa, ha'u bele kole barak liu. Deskulpa, ema ita ko'alia de'it, polítika ne'e labele boot liu. Labele ko'alia, labele ko'alia hanesan ne'e, deskulpa. Maibé polítika, halo ita para ko'alia hanesan ne'e, ema mai vota KHUNTO. Tempu to'o, tempu to'o, tempu to'o. Ne'ebé ha'u hanoin hanesan ne'e, karik ha'u-nia liafuan nasaran ruma, karik la monu ba na'in hira nia laran, atan ha'u ema sala-na'in, husu deskulpa. Obrigadu. Di'ak, obrigadu, i agradese boot ba maun Rosito, ne'ebé ho nia tempu tomak, no hanoin tomak, durante ne'e bele organiza ita-nia atividade loron ohin. Maske iha dezafius barak, maibé koko nia rezolve hotu i ba rezolve hotu iha loron ohin ita bele susesu ba bele ita bele uza fatin ne'ebé di'ak, ho atividade ne'ebé di'ak. Ita basa liman maka'as ba maun Rosito. Di'ak, iha ajenda tuirmai sei tama iha pose. Tanba ne'e ha'u atu fó saida ka kuantidade ba ita-nia kompatriota sira ne'ebé fó, sira tama iha partidu KHUNTO, ne'ebé ohin atu simu pose hamutuk 165. Ita basa liman dala ida tan. Di'ak, ha'u konvida ita-nia empossadu, empossada sira ne'ebé atu simu pose, hotu-hotu hamriik atu simu pose, sei prezide pose ida-ne'e, sei fó oportunidade tomak ba Koordenadór Jerál Munisípiu Dili, Maun Cobra, atu prezide pose ida-ne'e. Fatin no tempu ha'u konvida. Di'ak, husu ba empossada sira, hotu-hotu hamriik, liman, ita sira. Deskulpa, xapeu, xapeu, xapeu. Xapeu. Ida-ne'e iha klaran ne'e hamriik hotu ida sira. Iha kotuk liu, husu ba brigada sira ne'ebé iha ne'e, ita-boot sira haree lai ita-nia kompatriota sira ne'ebé balu sira hamriik, hotu-hotu hamriik hotu para atu simu pose. Se bolu maun-maun bele, señór konselleiru delegadu bele mai partisipa, akompaña. Dale. Maun-maun. Sekretáriu Jerál Munisípiu Dili, doutór Florêncio, P2 Odai, Komisáriu Polítiku Munisípiu Dili, bele. Alfato. Supaya empossada sira, wainhira ha'u temi, ha'u sira hotu temi, ha'u naran Maria José António, bolu tuir ne'e. Ne'e ka? Oke, di'ak, molok ita hahú ita-nia pose, ita hahú. Com permisso de honra. Hotu-hotu bele tuir, com permisso de honra. Ha'u. Ida temi naran. Foti liman saja. Hele, hele. Husu ba ki'ikoan sira, labele hetan liman. Sa. Ha'u temi dehan com permisso de honra, dehan ha'u naran António José Maria, bla, bla, oke. Temi ida-idak nia naran. Ki'ikoan sira hatún liman ne'e ka? Husu ba empossada sira de'it. Oke, prepara ona? Ita hahú. Com permisso de honra. Com permisso de honra. Ha'u. Ha'u. Celestina da Costa Silva, hodi Nai Maromak nia naran. Ida. Ida. Hodi Nai Maromak nia naran. Hodi Nai Maromak nia naran. Ha'u jura katak. Ha'u jura katak. Ha'u sei halo tuir ha'u-nia devér. Ha'u sei halo tuir ha'u-nia devér. Nu'udar Konsellu Lideransa Partidu KHUNTO. Nu'udar Konsellu Lideransa Partidu KHUNTO. Ho di'ak. Di'ak. Justu kaer metin ba. Justu kaer metin ba. Konstituisaun RDTL. Konstituisaun RDTL. No lei hirak ne'ebé vigora iha. No lei hirak ne'ebé vigora iha. Estatutu partidu nian ho loloos. Estatutu partidu nian ho loloos. Hodi serví ba nasaun RDTL. Hodi serví ba nasaun RDTL. Rua. Rua. Ha'u jura katak. Ha'u jura katak. Ha'u sei fó ha'u-nia kbiit. Ha'u sei fó ha'u-nia kbiit. No kapasidade tomak. No kapasidade tomak. Hodi serví ba fatuk no rai. Hodi serví ba fatuk no rai. Uma no ahi. Uma no ahi. Ne'ebé beiala sira horik hela ba ita. Ne'ebé beiala sira horik hela ba ita. Tolu. Ha'u jura katak. Ha'u jura katak. Ha'u sei kaer metin. Ha'u sei kaer metin. Partidu nia ideolojia. Partidu nia ideolojia. Partidu nia baze identidade. Partidu nia baze identidade. No doutrina partidu nian. No doutrina partidu nian. Hodi hala'o programa polítika. Hodi hala'o programa polítika. Bodi ba povu no rai doben Timor-Leste. Bodi ba povu no rai doben Timor-Leste. Loron sábadu, data 8 de agosto de 2026, fatin salaun Natal, Postu Administrativu Cristo Rei. Pose husi Koordenadór Jerál Munisípiu Dili, Mário Cobra. Obrigadu. Ita hotu-hotu basa liman maka'as. Entaun di'ak, ha'u direta konvida ita-nia estrutura nasionál, ita-nia líder másimu, ita-nia prezidente. Hotu-hotu hamriik. Bele hola parte oin atu fó parabéns ba Na'i. Hotu hamriik. Parabéns ba emposadu sira. Ita hotu-hotu basa liman maka'as. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Obrigadu, ita-boot sira bele tuur. Di'ak, tuirmai, obrigadu i agradese tomak ba emposadu no emposada sira ne'ebé ohin simu pose, katak responsabilidade ne'ebé ita-boot sira ne'ebé ohin simu, halo favór, hatutan, habelar no hametin. Bele ka lae? Kuandu sé nian? Kuandu sé nian? Tanba ne'e ita-boot sira tenke kaer metin katak hatutan, habelar no hametin. Di'ak, tuirmai ha'u konvida kedas ita-nia koordenadór jerál munisípiu Dili atu hato'o nia diskursu. Patrón, tempu ha'u. Di'ak, boa tarde ba ita hotu. Molok atu hato'o nia intervensaun badak, uluk nanain ha'u la haluha, ha'u-nia respeitu ba aman líder másimu Partidu KHUNTO, inan prezidente Partidu KHUNTO, Setór Nasionál, Vise Setór 25, Adjuntu Sekretáriu Jerál, ho adjuntu na'in-lima. Ha'u-nia respeitu mós ba Setór Prezidente Brigada Unidade Nasionál nian, Setór Munisípiu Dili, postu, suku to'o ba iha nian. Espesialmente ba Nai Hela Bele Foin postu Hela. Parabéns, parabéns ba ita-boot sira. Di'ak, ha'u sei la ko'alia barak, ha'u sei ko'alia mensajen barak. Oinsá de'it ita apoiu malu ha'u servisu. Ami agradese, uluk nanain ami agradese ba ekipa Brigada Unidade Nasionál ne'ebé sai ai-mehi forte ida iha munisípiu Dili. Hodi reforsa estrutura munisípiu Dili. Sai nu'udar raan ne'ebé forte. Raan ne'ebé foun. Hodi la'o loron la para. Estabelese estrutura ne'ebé barak. Ami apresia tebes ba Brigada Unidade Nasionál, ba prezidente ho nia ekipa. Liuliu ba ita-nia primeiru vise, Boni Clau, ao mesmo tempo mós hanesan konselleiru ba Brigada Unidade Nasionál. Ne'ebé ho ekipa tomak servisu maka'as. Maun-maun terminál, maun Dani, maun Marco, maun Hardi, no kompatriota sira ne'ebé ha'u la mesak naran, aman Aziz Bruno. Nai ne'ebé durante servisu, iha loron hira ne'e laran. Ekipa ne'e foin sira foin iha Karfuna, ida lima kotuk. Nai ba agradese. Apresia ba ita-boot servisu. Di'ak, ha'u hato'o ba instituisaun sira ne'ebé posse ona. Munisípiu Dili posse ne'ebé boot tebes. Ita-nia aman líder másimu no inan prezidente entrega ba ha'u. Posse ne'e ha'u husu metinadu ba to'o iha ZP Tasi Tolu. Ne'e ha'u husu metinadu ba Tasi Tolu. Oinsá ita atu hamutuk atu hato'o. Mai hotu, balu lori atu, balu lori rebena. Atu ita bele tau ba ai-hun ne'ebé ita kuda munisípiu atu ne'ebé foufoun para aban-bainrua ita hotu bele sente. Prontu ka lae? Di'ak, ba oan-sa'e sira. Ita iha munisípiu Dili, estrutura balu ne'ebé seidauk kompletu. Haklaken nafatin. Polítika no programa partidu hotu ba to'o iha baze. Habelar nafatin ba iha área balu ne'ebé ita estrutura seidauk iha. Se bele ita-boot sira ajuda estrutura munisípiu Dili, atu ita estrada iha aldeia no suku ne'ebé ita estrutura seidauk iha. Ha'u husu ba apoiu tomak ba iha Linada, liu ba iha movimentu, hanesan movimentu Fokma, movimentu RAK, movimentu estadista, no movimentu sosiál ne'ebé agora eziste iha partidu KHUNTO nia laran. Supaya ita-boot sira iha fatin ruma ne'ebé estrutura ezekutivu iha nivel tanba suku no aldeia la iha, ita apoiu servisu hamutuk hodi halo instala ba estrutura sira. Ne'ebé oan-sa'e sira, família balu iha, oan-sa'e sira ne'e família balu iha Doaleixo iha ka lae? Iha tema. Doaleixo. Parque Bane. Agora sira ne'e balu foin mai ne'e ka? Oke. Di'ak, ita sei servisu hamutuk ho estrutura suku Comoro, halo instalasaun ba aldeia suku Comoro nian, ya. Di'ak, husu ba oan-sa'e sira. Foin ita-nia hinu partidu ne'e KHUNTO nia baze, keta ta'uk no hola. Entaun keta ta'uk. Tun ba baze. Tenke servisu maka'as tanba agora ita sei hasoru eleisaun tolu. Primeira eleisaun prezidensiál, ne'ebé sei mosu iha 2026. Ita sei lori ita-nia inan prezidente, doutora Armanda Berta, hodi apoiu atu nune'e bele lori ba iha Palásiu Krahata. I prontu ka lae? I tenke hein, ita-nia, se karik ita hadomi ita-nia inan, hotu tenke apoia ita-nia inan prezidente. Loos ka lae? Ita labele hili ba kolega balu mak loron karik iha aviaun laran, dukur iha aviaun laran de'it. Tuur iha aviaun laran foti sai to'o mutin de'it. Labele, la halo buat ida. Tenke presiza hili inan ne'ebé hadomi ita. Prontu ka lae? Oke. Ne'ebé sei la ko'alia barak, sei kona-ba programa polítiku, ita-nia nasionál sira sei ko'alia ne'e. Depois ha'u sei fó ha'u-nia tempu, minutu ida. Ha'u sei fó minutu balun ba ha'u-nia alin feto balun ida ne'ebé foin hakat mai KHUNTO. Ne'ebé nia primeira vez ne'ebé nia mai KHUNTO. Saida mak nia atu halo iha KHUNTO, no saida mak nia atu apoiu ba KHUNTO. Ne'ebé bolu alin Dircia, ne'ebé husi parte Becora nian. Ne'e, bele hakat mai, ha'u fó tempu minutu balun. Ao mesmo tempo, ha'u bolu tanba maun Adiga, maun Adiga, hakat tiha mai ne'e, ha'u haree de'it, lae, mai hamriik de'it ne'e, hamriik de'it ne'e, mana, mana, maun Adiga, ha'u foin haree, afinál, ha'u haree ba ha'u-nia katak bele labarik ki'ik ne'e tuur hela, ba. Ei. Ha'u haree katak labarik ki'ik ne'e, afinál maun Adiga tuur hela, ba, ba. Maun Adiga. Maun Adiga hamriik, ada apa sih kan ada itu. Di'ak, obrigadu ba tempu ne'ebé oferese ona mai ha'u. Antes atu hato'o ha'u-nia opiniaun badak, ha'u la haluha agradese ba Nai Santíssima Trindade, tanba ho nia kbiit, grasa, sabedoria tomak, mak ita hotu bele konsentra iha kakuluk manek ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba Konselleiru Másimu, Señór Naimori Bucar. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente, Señora Doutora Armanda Berta dos Santos. I ikusliu ha'u-nia domin no hakuak boot ba maluk partisipante hotu. Boa tarde ba ita hotu. Di'ak, ha'u mak hanesan reprezentante feto juventude ida, hakarak atu fó ami-nia rezeju boot ba Partidu KHUNTO, liuhusi Inan Prezidente, Señora Doutora Armanda Berta dos Santos. Atu bele lori ami hotu, atu bele lori ami feto maluk sira tomak, ne'ebé durante ne'e ami sente iha ami-nia moris katak feto mós bele lidera, no iha kapasidade atu lidera partidu ida-ne'e. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! No iha ami-nia fiar no hanoin katak iha tinan 2027 até 28, Prezidente Repúblika Timor-Leste sei lidera husi feto. Prontu ka lae? Tanba ne'e, ha'u enkoraja tebes ba ha'u-nia maluk feto sira hotu, hanesan Inan Prezidente, Señora Doutora Armanda Berta dos Santos. Señora Armanda Berta dos Santos, atu lori ami hotu ba uza Señora Armanda Berta dos Santos atu ukun rai ida-ne'e. Ikusliu, ha'u-nia mensajen ba feto maluk sira katak, ita feto mós iha direitu no iha kapasidade atu lidera partidu ki'ik ida-ne'e. Tanba ne'e, mai ita hamutuk votus ba inan prezidente, Señora Doutora Armanda dos Santos. Votus ba Señora Prezidente Armanda dos Santos. Viva KHUNTO! Viva! Viva, viva! Mak ne'e de'it ha'u-nia opiniaun badak. Obrigadu. Di'ak, obrigadu i agradese wa'in tebes ba ita-boot, desde iha ne'ebé ita-boot lori ona, ita-boot nia korajen, ita-boot nia hanoin tomak, katak nu'udar feto ida, hanoin ba oin, hanoin buat ida ne'ebé ke ita-boot hakarak kesi duni, hamutuk ho família sira ne'ebé ohin simu pose, liuliu ba feto maluk sira ne'ebé preparadu, hanesan ita-boot sira-nia apoiu tomak ba ita-nia kandidatura prezidente Partidu KHUNTO nian, liuhusi Señora Doutora Armanda dos Santos, sei iha kompete iha 2027 ba 2028. Ita basa liman ba kazu. Di'ak, tuirmai ha'u konvida kedas maun manu Terminal atu hato'o nia diskursu. Fatin ho tempu ha'u entrega. Ita basa liman ba kazu. Hotu-hotu basa liman. Di'ak, obrigadu no tempu. Uluk nanai, ha'u hato'o ha'u-nia liman ida rua, ha'u sei hato'o ha'u-nia respeitu tomak ba Na'i Konselleiru Másimu, no ita-nia inan prezidente, no estrutura tomak, no estrutura munisípiu, estrutura postu, no to'o aldeia, no ita hotu ne'ebé ke ohin loron marka iha fatin ida-ne'e. Boa tarde a todos. Di'ak, primeiro está, ha'u husu deskulpa, tuir loloos ita-nia kompatriota sira ne'ebé ke ohin atu tuir tomada de pose la'ós hanesan ne'e de'it. Maibé, iha problema ne'ebé ke iha postu Metinaro mós. Halo uma lisan iha ne'ebá, entaun ita-nia forsa bele fai ba fatin rua tolu, no mós iha postu Cristo Rei mós iha fatin rua. Entaun liuhusi biban ida-ne'e, ha'u husu deskulpa, tanba sira la mai hotu marka iha fatin ida-ne'e. Maibé ha'u fiar katak sira sei fó apoiu votus másimu ba Partidu KHUNTO ba postu Cristo Rei no postu Metinaro. Di'ak, selama ha'u mai, inklina hamutuk ho Partidu KHUNTO. Komesa husi líder másimu, no nia estrutura tomak, fó servisu mai ha'u. Hodi nune'e bele esforsu an, mak ohin loron, kompatriota sira, ita-nia ema sira ne'ebé ke ohin loron mai tuir tomada de pose ba loron ohin ne'e. Ami na'in hira ne'ebé ke bolu malu iha partidu mai, Partidu KHUNTO, katak Partidu KHUNTO sei la promete buat ida ba ami. No estrutura tomak sei la promete buat ida ba ami. Só sira promete de'it mak iha liafuan rua. Liafuan rua mak hanesan, mai ita halo família, no belun di'ak, rona malu, fiar malu, to'o mate iha Partidu KHUNTO nia laran. Só ida-ne'e de'it mak sira fó ba ami. Ne'e duni, ami na'in hira ne'ebé ke mai hili Partidu KHUNTO, tau razaun katak só ita-nia líder másimu mak kria unidade nasionál iha territóriu Timor laran tomak. Ema balu, deskulpa, ha'u temi ha'u-nia aman nia naran, katak ema balu iha kotuk komentáriu hatete katak ita-nia inan no ita-nia aman konselleiru la iha kapasidade, la iha matenek. Mas tuir ha'u-nia hanoin hatete katak sira na'in-rua iha matenek. Ho razaun saida mak ha'u hatete hanesan ne'e? Só sira na'in-rua mak harii unidade nasionál. Se ita la haree ba kór, se ita la haree ba rasa, ita sei la haree ba loromonu no lorosa'e. Komesa husi Tutuala hela to'o Jaco, husi Lareulu to'o Raibu, mesak timoroan, ne'e mak sai unidade nasionál ba povu Republika Timor-Leste. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Só sira na'in-rua mak ohin loron, sá-mean, sá-modo, bele la'o hamutuk, la kahur malu, nunka tata malu. Ho ida-ne'e mak sai motiva ami, hodi nune'e ami mai hamutuk ho Partidu KHUNTO. Ha'u atu hatete de'it hanesan ne'e. Selama ha'u iha fatin seluk, ha'u la la'o hanesan ne'e. Ha'u la esforsu an hanesan ne'e. Ha'u só tuur de'it orientasaun. Maibé iha Partidu KHUNTO, loron mós ha'u la hatene, kalan la hatene, ha'u sempre la'o nafatin. Ho razaun saida mak ha'u la'o nafatin hanesan ne'e, tanba ha'u hanoin Partidu KHUNTO mak sai hanesan ha'u-nia uma-lisan, Partidu KHUNTO mak sai hanesan ha'u-nia na'in. Ida-ne'e mak ha'u hakarak. Partidu KHUNTO atu akumula ema hotu-hotu, atu mai Partidu KHUNTO tanba ho razaun hanesan ne'e. Ita mai Partidu KHUNTO, la iha mai uluk ou la iha mai ikus. Maibé ita mesak ida de'it. Para partidu ne'e sai ita-nia hotu. Ita sai na'in ba partidu hotu. Ida-ne'e mak ita hotu nia hakarak. Ita iha fatin balu, dala ruma, hanesan agora daudaun Amérika ne'e, dala ruma la Amérika hanesan ne'e. Dala ruma Amérika kotuk de'it. Mas iha Partidu KHUNTO, la haree ba ida-ne'e. Katak ita hotu-hotu timoroan, tane liman ba malu. Tanba saida mak liuliu Brigada Unidade Nasionál mós, katak ita mai fó liman ba malu, tane liman ba malu, mesak timoroan de'it, mai ita hamutuk, hodi liberta ita-nia nasaun. Ita lakohi ema seluk mak bisa liberta. Ema seluk ne'ebé ke lakohi fo'er, buka di'ak de'it. Ida-ne'e mak ita hakarak tuir nafatin ida-ne'e. Jadi ha'u husu ba ami na'in ida ne'ebé ke ne'e, ohin simu pose, ami fiar katak ami sei bá bolu tan, barak liu ida-ne'e sei mós tan mai Partidu KHUNTO. Ikus mai, ha'u husu agradese wa'in ba liuliu Brigada Unidade Nasionál, lidera husi Prezidente Brigada Maun Nelson, no estrutura tomak, no mós ba ekipa hotu-hotu ne'ebé ke hamutuk iha Partidu KHUNTO. Mai ita hamutuk, tane liman ba malu, hodi nune'e ita serve ita-nia partidu, bele la'o ba oin. Partidu ne'e ita-nia, ita mak sai partidu nia na'in, hodi nune'e ita bele la'o hamutuk. Ita labele fó fatin ba ema seluk aproveita nafatin. Ita sei kuandu ita fó tempu nafatin ba ema seluk aproveita, rai-rahun nafatin falun ita. Ema sei la rekoñese ita. Apalagi ita ain-tanan. Ema fo'er buradu, ema sei la gosta ita, sei la bolu ita. Só ita ne'ebé ke ain-tanan, fo'er ho fo'er mak sei bolu malu, sei la'o hamutuk. Ida-ne'e mak realidade. Ne'ebé ha'u husu dala ida tan, selama partidu fó servisu ba ha'u, ami na'in ida ne'ebé ke la'o hamutuk, ami mós bá tutan partidu nian, bá katak ami sei la promete buat ida ba sira. Maibé ami hatete katak mai ita halo maun-alin, belun di'ak, kolega di'ak, mai Partidu KHUNTO to'o mate, só ami-nia promete ida-ne'e mak ba ami-nia maluk sira ne'ebé ke ne'e. Ha'u fiar katak sira na'in ida ne'ebé ke ami ohin loron hamutuk pose, katak agora ke mak ami foin atu fó votus ba Partidu KHUNTO. Selama nunka fó votus ba Partidu KHUNTO. Agora mak foin atu fó votus. Wainhira ami kuandu hala'o ami-nia lista formuláriu ne'ebé ke ami la'o, ami fahe katak sé mak pernah vota ona Partidu KHUNTO, labele preenxe formuláriu. Maibé sé mak seidauk vota mak ita bele preenxe. Ida-ne'e mak ami selama la'o ami servisu ne'e. No mós dala ida tan ba ema ne'ebé ke selama fó suporta, fó hanoin, fó motivasaun, dala ruma ita hotu nia hatene, liuliu ha'u-nia aman no Labadai, sempre fó hanoin, fó motivasaun, atu hatudu dalan, oinsá ba joven sira atu hamutuk, tane liman ba malu, labele haketak malu, sempre ita-nia aman, Sempre ami-nia kotuk fó hanoin, fó lisaun di'ak ba ami, ami nafatin banati tuir. No mós liuliu ba ekipa brigada, hatete katak, ami na'in hira ne'e kuandu loron ida la telefone ba malu, ami sente moras. Ami sente moras. Meskipun ami samea samada kaur malu, maibé loron ida ami la telefone malu, ami sempre, ami sente ami moras. Sempre ami telefone malu, sempre ami haree malu lakohi bele. Ne'ebé ita hotu ne'ebé ke ohin ne'e, mai ita luta hamutuk, fó liman ba malu, tempu tuirmai ita sei manán iha fatin-fatin. Ha'u fiar katak iha fatin-fatin sei nakdoko. Tanba ita-nia esforsu an tomak. Ita fiar malu, rona malu, to'o mate iha Partidu KHUNTO nia laran. Obrigadu. Di'ak, obrigadu i agradese ba maun manu, hanesan maun, hanesan aman, ne'ebé durante ne'e la'o tebes no konsolida ita-nia família sira ne'ebé ke husi Postu Cristo Rei to'o iha Postu Cristo Rei nian, i agradese, obrigadu ba ita-boot katak, espera ita-boot ninia mensajen ida katak, ohin mai iha KHUNTO, mai ho buat rua de'it. Ne'e ka lae? Ida, ita sai maun-alin to'o mate, no ida ita atu kria unidade nasionál ne'ebé di'ak no forte tebes iha família ida. Ita basa liman maka'as. Di'ak, tuirmai atu fó tempu ba ita-nia prezidente juventude, ha'u hakarak korajen lai família sira ne'e, ita-boot sira bele ka lae, iha Cristo Rei, iha tinan 2027, 28, manán ka lae? Bele ka lae? Bele ka lae? Sorry, ne'e bela duro, no. Bele ka lae? Obrigadu barak. Di'ak, tuirmai ha'u sei konvida ita-nia prezidente juventude atu hato'o nia diskursu. Maun Agapito, fatin ho tempu ha'u konvida. Di'ak. Obrigadu ba biban. Antes atu hahú ha'u-nia intervensaun polítika uitoan sobre kona-ba juventude nian, hanesan ohin MC mensiona katak prezidente juventude, maibé atu haloos liután katak reprezentante juventude. Obrigadu. Ha'u-nia alta respeitu ba líder másimu Partidu KHUNTO, Señór José dos Santos Nembori Bucar, ha'u-nia respeitu nakruuk. Alta respeitu mós ba prezidente Partidu KHUNTO, Doutora Armanda Berta dos Santos, maka ha'u-nia respeitu nakruuk. Respeitu ba sekretáriu jerál no adjuntu sira ne'ebé maka ohin ne'e maka ha'u-nia respeitu no nakruuk. Ha'u-nia respeitu ba vise-prezidente Partidu KHUNTO ne'ebé maka ohin no la parte iha ne'e maka ha'u-nia respeitu. Respeitu mós ba konselleirus Partidu KHUNTO ne'ebé maka ohin marka prezensa iha ne'e maka ha'u-nia respeitu, no estrutura nasionál Partidu KHUNTO nian ne'ebé maka hola parte ne'e maka ha'u labele temi ida por ida. Ha'u-nia respeitu mós ba estrutura munisípiu Dili, postu, suku, to'o aldeia maka ha'u-nia respeitu no ha'u-nia hakuak boot ba ita hotu. Boa tarde. Primeiru, ha'u apresia ba empozada sira ne'ebé maka ohin hola ona parte iha momentu ida-ne'e hanesan estrutura iha Partidu KHUNTO. Parabéns ba imi na'in hira. Bele basa liman. Prosesu ne'ebé maka hanesan ohin maun manu ko'alia ona katak atu bá konvense ema ne'e liuhusi prosesu ne'ebé ke naruk. Mas ohin iha ne'e ha'u apresia tebes. Tanba bolu ida rua mai atu tama Partidu KHUNTO ne'e buat ne'e prosesu ne'ebé ke naruk. Loos ka lae? Intervensaun ne'ebé mak ohin maun manu foti, ohin dehan balu la mai ne'e tanba difikuldade. Lae buat ida. Maibé ita sira ne'ebé mak hamutuk iha ne'e, ha'u apresia no orgullu tanba iha parte ida prezensa iha ne'e maioria joven. Tanba saida maka joven maka sai hanesan fatór determinante ba nasaun Timor-Leste ida-ne'e? Iha pasadu bá, Ita-nia inan-aman sira ne'ebé luta ba libertasaun ida-ne'e, kuaze sira mós sira-nia hanesan ita mak sira envolve iha partidu polítiku ba luta libertasaun rai doben Timor-Leste ne'e. Tanba ne'e ohin, tempu ba tempu, jerasaun ba jerasaun, hanesan mós ohin, ne'ebé mak iha ita-nia oin, atu inklina iha nia partidu ida para atu asegura ita-nia nasaun ida-ne'e maka imi-nia ira tuur ba ne'e. Atu hato'o ita-nia aspirasaun ruma ba iha nasaun ida-ne'e, tenke liuhusi partidu polítiku. Família somente inklina ne'ebé maka família iha lisan ne'ebé maka raan kona malu. Partidu polítiku mezmu hanesan instrumentu ba nasaun ida-ne'e, maibé atu hato'o ita-nia aspirasaun ba hadi'a nasaun ida-ne'e liuhusi partidu polítiku. Loos ka lae? Se loos, komesa ohin ba oin, joven sira tenke muda ita-nia mentalidade, buat sira ne'ebé mak iha pasadu ba akontese. Tanba saida maka atu muda ita-nia mentalidade? Iha períodu ida ka rua ba kotuk, ema hotu-hotu alega ita dehan ita ne'e kriminozu. Mas ohin ha'u apresia ba imi-nia ira, hanesan ohin maun Rosito mós aprezenta ne'e katak ita sira ne'ebé maka ohin hola parte ne'e, iha kores oioin, iha rasa oioin maka hamutuk iha ne'e. Parabéns ba imi hotu. Liuhusi fileira Unidade Nasionál. Liuhusi dalan Unidade Nasionál, atu mai junta hamutuk sai forsa ida, sai forsa boot ida para atu hasoru alegasaun ne'ebé maka ema balu sempre alega ita sai kriminozu. Mas kuandu besik ida kampaña, sira mai besik ita-nia oin katak, imi tenke mai, imi tenke mai. Mas kuandu to'o tempu atu tuur iha podér dehan labarik sira-ne'e la'ós juventude, maibé juventuda. Joven ne'ebé kriminozu. Ita bele haluha buat sira-ne'e ka lae? Se bele, komesa ohin, ita bele loke pájina foun ne'ebé maka atu lori Unidade Nasionál mai ita. Liuhusi Unidade Nasionál mak ohin ita hamutuk iha ne'e. Se la iha ida-ne'e, dala ruma ita labele hamutuk. Tanba ha'u haree katak se ida-ne'e maka la iha, dala ruma ohin ita labele tuur hamutuk iha ne'e, dala ruma iha liur ne'ebá, ita bele hafuhu malu, ita bele sidi ba malu. Tanba ne'e maka ha'u apresia, ha'u nu'udar joven ne'ebé maka kmaan mai iha Partidu KHUNTO, mai hamana ha'u-nia Partidu KHUNTO, atu espresa ha'u-nia hanoin ida-ne'e ba ita hotu, no mensajen ida-ne'e ba ita hotu, hodi nune'e ita bele la'o tuir buat ne'ebé maka ami mós la uluk ona. Politikamente, orsida ita-nia líder másimu no ita-nia inan prezidente sei hato'o polítika ne'ebé maka sobre kona Partidu KHUNTO nian. Tanba ne'e, ohin, komesa ohin ba oin, ha'u nu'udar joven ida hanesan mós imi. Imi mós hanesan mós idade kuaze hanesan ita 11, 12 hotu. Tanba ne'e mak ita alerta ba malu, fó hanoin ba malu, mai atu fileira hamutuk iha Partidu KHUNTO para ita hato'o ba ita-nia aman sira katak ita mós bele, ita iha ona unidade. Tanba saida mak ha'u dehan iha ona unidade? Ita kompara ba ita-nia uma karik. Kesak ne'ebé ita uza ba iha dasa rai. Se kesak ne'e mak mesak, ita dasa rai, fo'er sei la bá. No kesak ne'e mak sei to'ar. Maibé kuandu futun hamutuk sai kesak ne'e mak boot, ita dasa rai, fo'er sei bá no kesak sei la to'ar. Loos ka lae? Liafuan ida unidade, atu akumula ema hotu, partidu barak mak iha Timor, maibé liafuan atu akumula ema hotu hanesan iha KHUNTO, só ita-nia líder másimu maka bele hasai liafuan sira-ne'e, akumula ita hotu. Atu samea samodok, atu mandok hotu-hotu iha laran mas nin tata malu. Parabéns ba ita-nia aman. Partidu polítiku barak iha Timor. Balu mai hodi buka podér, balu mai hodi buka sai hanesan boot. Mas KHUNTO, hanesan ita-nia aman, líder másimu nia hanoin katak KHUNTO mai para atu serbi, la'ós mai para atu ukun. Ida-ne'e mak konkista ita, atu mai ita hamutuk iha Partidu KHUNTO, sai inan ida, aman ida, iha Partidu KHUNTO. Tanba virtude hakerek tiha ne'ebá, fé, esperansa no karidade. Ida-ne'e liafuan ne'e mai husi ita-nia aman. Ita tenke tau fiar ba malu, tau konfiansa ba malu. Hodi nune'e ita esperansa katak tempu ruma ita joven mós bele hato'o ita-nia lian iha públiku. Ita sei iha karidade ba malu, bainhira kuandu tempu ruma, ita mak sei iha tulun ba malu, ita mak sei iha ba malu, iha kualkér saida de'it. Tanba ne'e mak mai iha ne'e sai hanesan inan ida, aman ida, iha Partidu KHUNTO. Ohin, ohin, hola parte ne'e, besik, 750 maka simu pose. Maibé ha'u fiar katak la'ós imi de'it. Tanba imi sira ne'ebé maka asume kargu atu simu pose maka imi mai. Maibé família ne'ebé maka iha kotuk, antrian imi-nia kotuk sei iha. Loos ka lae? Ne'ebé ha'u fiar katak, tuirmai, kabina devotus ne'ebé mak iha Cristo Rei no Metinaro sei la mamuk hanesan uluk. La mamuk hanesan uluk, liuhusi imi, liuhusi imi-nia esforsu, orsida fila karik, tenke bá fó-hatene família sira katak ami ohin simu ona pose iha ona estrutura Partidu KHUNTO, ami hakarak amá apá sira, alin sira, maun sira, mai para ita hamutuk iha Partidu KHUNTO. Ida-ne'e mak mensajen ikus, orsida fila karik hato'o ida-ne'e. Obrigadu. Di'ak, obrigadu i agradese ba prezidente Partidu KHUNTO, prezidente Juventude Partidu KHUNTO ba futuru. Iha nia intervensaun ko'alia buat rua de'it katak, uluk iha pasadu, buat mesak la di'ak de'it. Loos ka lae? Hanesan joven ida pasadu nian, katak dala ruma joven maka sai autór ba problema iha fatin-fatin, joven mak sai autór ba dezempregu, tanba ne'e, liuhusi ninia korajen ida ne'ebé ohin hato'o ba ita hotu katak, mai ita hamutuk iha Partidu KHUNTO, lori liman ba malu, hodi joven ida ne'ebé di'ak, joven ida ne'ebé maduru iha futuru. Ita basa liman maka'as ita. Di'ak, tuirmai, hakarak fó oportunidade no tempu tomak ba Konselleiru Nasionál Bomus atu hato'o nia intervensaun polítiku. Fatin ho tempu, ha'u konvida. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Atu sai ema KHUNTO, tuur mós viva, hamriik mós viva. Ei toba mós tenke viva. Ha'u husu lisensa tanba ha'u-nia respeita, ohin mak uluk liu ha'u ne'e, fó respeita ona, di'ak liu atu ha'u bada tempu, ha'u ko'alia de'it ona. Iha ne'ebá hatete katak juventude ida uluk la hanesan ho juventude ida agora. Hanesan ami Cristo Rei mós hatete ba apá ho amá. Cristo Rei ida uluk la hanesan ho Cristo Rei ida agora. Metinaro ida uluk la hanesan ho Metinaro ida agora. Dala barak ema sempre kesi tiha ona ita-nia aman ho ita-nia inan nia matenek. Ha'u só hatete ba na'in hira. Ita kuandu halo buat di'ak, ita gosta mak iha nia penantang. Ita-nia aman ho ita-nia inan, sira-nia matenek ne'e, ema hakerek tiha, mak sira lee tuir, mak ema hakerek tuir. Mas ita-nia aman ho ita-nia inan nia matenek, nia mak hakerek rasik, nia mak lee rasik, nia mak ko'alia rasik. Ne'ebé matenek diferente. Ita ko'alia kona-ba matenek, se sira matenek karik harii partidu, partidu to'o rohan. Mas ita-nia aman ho ita-nia inan nia matenek harii partidu maduru to'o ohin loron. Ne'ebé KHUNTO ó tama ohin, ó tama aban, ó tama horisehik, ita mesak-na'in, la iha ida-na'in. Importante mak ne'e, buat ida pasadu, ne'e pasadu nian ona. Agora hanoin ba futuru. Kuandu ita hanoin pasadu beibeik-beibeik, ne'e la zaman ona. Ne'e la'ós tempu. Tanba ita-nia idade ba daudaun. Ita-nia aman sira ne'e la kleur sei sai avó. Ita ne'e mós sei la kleur sei sai aman. E ita-nia oan mós sei sai aman tuir ita. Molok atu sai aman, tenke hanoin buat ida di'ak. Atu kaer nasaun ne'e, ita-nia aman, ita-nia inan hatete buat rua de'it. Fiar malu no rona malu. Kuandu fiar malu no rona malu, presiza ita sira mak tenke unidade. Ne'e mak liman fuan ita sempre hatete tolu. Buat tolu ne'e mak importante mak iha ita-nia KHUNTO ne'e. Ó-nia rai, ó-nia lisan, ó-nia ema. Ida-ne'e mak símbolu unidade nasionál. Kuandu ita unidade ne'e ona, rai ne'e ita bele kumu metin. Ita mesak juventude de'it. Juventude ne'e tenke enxe ita-nia kakutak ne'e, hadomi rai ida-ne'e. Halo oinsá rai ne'e bele di'ak hanesan rai sira seluk. Dala ida tan. KHUNTO ne'e, tomada de pose beibeik beibeik, katuas ferik ida rua de'it. Ha'u fiar, joven sira mak iha ne'e. Se joven feto, nia inan mós iha uma. Se joven mane, nia aman mós iha uma. Ohin 700 iha ne'e, ha'u fiar 700 mak sei hela iha uma. Ne'e KHUNTO ne'e hanorin hanesan ne'e. Ohin ha'u lori ida, aban ha'u sei lori ida tan. Ami na'in hira ne'e bele halo to'o lima. Ha'u fiar katak na'in hira 700 mai tan, lori tan lima mai. Se bele liu tan ida-ne'e. Ha'u husu ba foin-sa'e sira. Ita sira-ne'e, hanesan prezidente juventude hateten. Labele ema temi beibeik beibeik juventude. Ita ne'e agora labele ema dehan ita preman. Hori ohin ba ohin, haluha tiha preman, ita tenke sai permen ba ema hotu. Obrigadu ba brigada, ho nia estrutura tomak. Obrigadu ba maun manu, ba ha'u-nia alin Zitu. Sira na'in hira ne'e sofre bainhira kuandu tama iha KHUNTO. Dala barak ema sempre dehan KHUNTO ne'e buat la di'ak. Mas atu halibur ema hanesan ne'e, ne'e susar. Obrigadu ba prezidente brigada, konselleiru, ó mak iha kotuk ne'ebá, imi halo tiha hotu, dudu ami iha oin, imi mak bá fali kotuk. Ha'u sente ha'u-nia lian mak ne'e de'it, obrigadu. Viva KHUNTO! Keta haluha, tuur mós viva, hamriik mós viva. Atu toba mós tenke viva. Di'ak, obrigadu i agradese ba Konselleiru Nasionál Partidu KHUNTO nian, Señór Bomus, nia intervensaun iha buat ida de'it maka nia ko'alia ne'e, buat barak, maibé ha'u sente ida de'it katak ita ne'e hakarak sai maun-alin ida, família ida iha Partidu KHUNTO. Loos ka lae? Loos ka lae? Tanba ne'e, Partidu KHUNTO hakarak ita ohin ka horisehik ne'e, ita ne'e sai na'in hotu ba iha Partidu KHUNTO. Obrigadu i agradese ba konselleiru nasionál. Ita basa liman maka'as. Di'ak, tuirmai ha'u konvida kedas Sekretáriu Jerál Partidu KHUNTO nian, maibé reprezenta husi Adjuntu 5, Maun Julian dos Reis, ha'u konvida. Tes, tes. KHUNTO, ohin na'in hira akompaña to'o, sa'e mai ne'e mesak, sa'e palku mesak joven de'it. KHUNTO mak hanesan ne'e. KHUNTO partidu ne'ebé mak funda husi jerasaun kontendedór. Funda husi jerasaun foun timoroan, jerasaun sira ne'ebé buka. Di'ak, maluk atu ha'u intervensaun. Respeitu ba líder másimu, Jackson Senghor Bukar, inan prezidente Partidu KHUNTO, doutora Armanda Berta dos Santos, vise-prezidente, adjuntu sekretáriu jerál, konselleiru nasionál, organizasaun filiadas mulher, KIP, juventude, no mós la haluha ba movimentu brigada sira hotu, movimentu Fokman, ne'ebé mak lidera husi ita-nia konselleiru nasionál, Bomus. Brigada Nasionál, ne'ebé mak lidera husi ita-nia kompatriota Maun Nelson. Rede ativista KHUNTO, husi Bo Jorge, no mós estadista. Iha mós, iha movimentu ida ne'ebé mak lidera husi feto. Ha'u la hatene prezidente feto iha ka lae. Ne'ebé mak lidera movimentu Partidu KHUNTO. Basa liman lai, halo favór, karik iha hamriik. Boa tarde a todos. Loron manas tan. KHUNTO mak hanesan ne'e. Prontu, ha'u hamriik ne'e reprezenta señór sekretáriu jerál, ne'ebé mak la marka prezensa ne'e tanba iha asuntu pesoál. Lori sekretáriu jerál nia naran, hakarak hato'o parabéns ba emposadu sira, ohin se la sala hamutuk 750. Parabéns ba ita-boot sira, husi munisípiu Dili, postu Cristo Rei, no mós postu Metinaro. Ita-boot sira ohin hahú simu knaar foun, simu responsabilidade foun, ne'ebé mak tula ita-boot sira-nia kabaas. Ita-boot sira hahú ohin ba oin, habelar nafatin partidu KHUNTO nia filozofia, tane ho rai, tane ho ema, tane ho lisan. Mai ho prinsípiu dehan katak Timor tenke unidade, unidade nasionál. Tan ne'e, lori sekretáriu jerál nia naran, hakarak mós apresia, agradese ba Brigada Unidade Nasionál, ne'ebé mak konsege ajuda estrutura ezekutivu munisípiu Dili, servisu maka'as, hodi bele realiza ita-nia eventu serimónia tomada de posse ida-ne'e. Ha'u ne'e husi tomada de posse Cristo Rei, estrutura antes mós iha, maibé ita-boot sira-nia prezensa sei reforsa liután estrutura ne'ebé mak eziste, atu bele kontinua servisu. La'o loron, la'o kalan, tanba partidu KHUNTO ne'e atu ba oin, atu manán, ita-boot sira, iha ita hotu nia responsabilidade. KHUNTO mai ho hanoin ida katak tama ohin, tama horisehik, tama tinan kotuk, ita sai na'in ba partidu KHUNTO. Tan ne'e mak ohin ha'u haree ita-nia kompatriota Amanu Terminal mai iha palku, kuaze nia ko'alia ne'ebé mak nia sente durante ne'e. KHUNTO la haree ba ó tama oin, tama aban. KHUNTO haree ba ó tama partidu KHUNTO, ó sai na'in ba partidu KHUNTO. KHUNTO fó oportunidade ba nia ema hotu. Ha'u dala ida tan, husi sekretáriu jerál ninia papél, kontinua nafatin fó apoiu ba estrutura munisípiu sira, estrutura ezekutivu sira. Ha'u koordenadór munisípiu to'o aldeia, ita iha planu atividade ne'ebé mak iha tempu barak sei realiza, tanba iha tempu 2017, 2018, ita iha festa demokrasia tolu. Primeiru, ita iha eleisaun prezidensiál, ne'ebé mak partidu deside ona katak sei kandidata ita-nia inan prezidente doutora Armanda Berta dos Santos ba kandidatura Prezidente da Repúblika. Aleinde ida-ne'e mós, ita mós iha festa demokrasia ida, eleisaun Kámara Munisipál. Kámara Munisipál ne'e fó kompeténsia tomak ba koordenadór munisípiu, oinsá mak bele mobiliza ninia intelektuál iha munisípiu laran, bele konkorre iha eleisaun Kámara Munisipál. Ha'u ne'e, koordenadór munisípiu ne'e, ohin alin feto ne'ebé mak foin-sa'e tebes, mai ko'alia palku, ne'e poténsia boot ba partidu KHUNTO. Jerasaun foun partidu KHUNTO ne'ebé mak iha potensiál loron ruma sei desenvoltura ne'e. La'ós ne'e alin feto ne'e. Ha'u ne'e ita-boot sira ne'e mós loron ruma, ita-boot sira bele mai tuur iha palku ne'e. Hamriik mós hanesan bele ko'alia. Ne'ebé, eleisaun ne'e, eleisaun Kámara Munisipál, ida-ne'e importante. Oinsá mak fó oportunidade ba munisípiu identifika ninia rekursu ne'ebé mak iha para atu konkorre, atu bele dezenvolve ninia munisípiu rasik. Aleinde ida-ne'e, ita mós iha 2018 ita sei iha eleisaun parlamentár. Ne'ebé mak oinsá ita atu hili ita-nia reprezentante ba tuur iha uma fukun parlamentu. Neste momento, ita partidu KHUNTO, ita iha kadeira lima, ita reprezentante husi partidu KHUNTO ne'ebé mak tuur iha parlamentu hamutuk na'in-lima. Ita espera katak, ho ita-boot sira-nia prezensa, ho ita-boot sira-nia esforsu, ita hotu nia esforsu, ita hotu nia servisu. 2018, 2028, kadeira hira? Hira? Agora lima, ne'ebá hira? Depois 2028 hira? Atu 10 ka, atu liu, ita hotu nia kabaas. Ita hotu nia responsabilidade. Ne'ebé, Aleinde ida-ne'e ita iha planu atividade, ita mós sei fó formasaun ba fiskais sira. Molok eleisaun prezidensiál ita sei fó formasaun ba fiskais iha territóriu laran tomak. Tanba fiskais ne'e hanesan xave importante oinsá mak bele asegura ita-nia votu iha sentru de votasaun. Depois ami sei fó sai oráriu ba formasaun hirak ne'e, ne'ebé ami sei fó sai ba koordenadór sira hotu, no mós ba estrutura nivel postu, aldeia, oinsá bele identifika ne'e ema sira bele ba reprezenta partidu, hodi sai hanesan fiskais ba eleisaun hirak ne'ebé mak ohin ha'u temi ne'e. Espera katak ho ita-boot sira-nia prezensa, ohin 750, ha'u, hanesan na'in ba partidu, ha'u habelar doutrina partidu KHUNTO. Lalika husi dook, ita hakarak partidu KHUNTO buras ne'e lalika ba dook ida. Ha'u husi ita-nia uma laran. Hein katak ita-boot sira ohin 750 ne'e, lalika barak, lori ema na'in-tolu de'it. Multiplika hira tiha ona. 2000 e tal. Cristo Rei manán ka lae? Manán ka lae? Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Ha'u-nia mensajen ikus mak ne'e, lori sekretáriu jerál nia naran. Husu ita-boot sira, empossada sira, katak ohin ba oin, husu ita-boot sira atu serví partidu KHUNTO. Kontinua servisu, servisu, servisu. Para bele konkista ita-nia objetivu ne'ebé mak ohin ita trasa ne'e. Ne'ebé, ikus liu, hanesan partidu prontu nafatin oinsá mak haree nia ema sira. Partidu KHUNTO la halo promesa. Hanesan ohin señór Amano hatete, kompatriota Amano, partidu KHUNTO la halo promesa. Maibé partidu KHUNTO la haluha nia ema sira. Ya. Ne'ebé dala ida tan, partidu KHUNTO ne'e atu ba oin, ba atu avansa, atu buras, ita hotu nia kabaas. La'ós ita-boot sira de'it, ha'u husi estrutura nasionál, to'o iha baze, no mós brigada movimentu sira-ne'e, sei reforsa malu, oinsá mak servisu, hodi bele konkista ita-nia vitória iha eleisaun tolu tuirmai. Ha'u-nia intervensaun mak ne'e, karik iha liafuan ruma ne'ebé mak la moris ita-boot sira-nia laran, hanesan ema umanu, la sees sala, husu perdaun. Obrigadu. Di'ak, obrigadu i agradese ba reprezenta Sekretáriu Jerál, señór Adjuntu 5. I obrigadu i agradese ba ita, ha'u iha ikus liu katak responsabilidade Partidu KHUNTO ne'ebé atu buras no di'ak liután iha partidu ida-ne'e. Ita hotu-hotu nian kolabora no servisu hamutuk. Tanba ne'e, husu ita hotu-hotu atu servisu hamutuk, simu responsabilidade ne'ebé ohin pose, ita hotu-hotu habelar, habelar no hatutan no kuda metin Partidu KHUNTO iha ita-nia moris no ita-nia hakarak para Partidu KHUNTO bele buras liután. Di'ak liuliu, molok atu kontinua ita-nia ajenda tuirmai, ita sei rona hamutuk múzika. Entrega ba múzika. Ha'u konvida alin Tonita ho Eza atu fó animasaun ida. Di'ak, ha'u hakarak hato'o informasaun ba seguransa sira katak, ha'u husu ba seguransa sira katak favór ida. Ita-boot sira hamriik iha portaun ne'e tanba ema sai hela de'it. Se bele, karik ita-boot sira sai urjente ruma, ou presiza ruma ita-boot bele sai. Se la presiza ita-boot sira tenke mate kedas. Ha'u seguransa sira, ita-boot sira, ha'u-nia portadór. Obrigadu. Tes. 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 Ita basa liman maka'as ba ita-nia alin Eva ne'ebé hanesan ne'e. Di'ak, molok ita fó tempu tomak ba ita-nia prezidente Partidu KHUNTO atu hato'o diskursu, ha'u hakarak husu seguransa sira, halo favór, bolu no konvida ita-nia kompatriota sira ne'ebé hamriik hela iha jardín sira, tama hotu lai, molok ita-nia prezidente hato'o diskursu. Husu ba brigada, halo favór, ita-boot sira bolu to'o. Dala ida tan, ha'u konvida ita kompatriota sira ne'ebé ohin sai ba oan alin iha jardín ne'ebá, por favór, ita-boot sira tama fila fali iha fatin salaun para ita atu rona diskursu husi ita-nia prezidente Partidu KHUNTO nian. Husu ba seguransa, por favór, ita-boot sira ne'ebé fó sai ona família sira ne'ebé, ou ita-nia kompatriota sira ne'ebé iha ne'e, karik la presiza importante ruma, sira mate ke fatin. Bele lais, lais tau tua bele gari. Di'ak, tuirmai, ho hakarak, ho respeitu tomak ha'u konvida ita-nia prezidente Partidu KHUNTO, Señora Doutora Santos, atu hato'o diskursu. Fatin no tempu mai entrega. No konvida kedas ita-nia biin sira ne'ebé prepara, ita prepara. Na'in-mean, ita-boot sira mai entrega. Iha ita-nia prezidente ne'e kotuk. Di'ak, obrigadu, MC. Sira hamriik iha. Na'in tolu muda para. Muncul, Pak. Ya, ami Kristu Rei ne'e. Ya, ami Kristu Rei ne'e seguransa. Obrigadu, doutór. Di'ak, obrigadu, MC. Antes atu hato'o liafuan ida rua, ami hakarak bidau mamata. Boa tarde ba ita hotu. Di'ak. Ha'u kontente loos. Tanba ita-boot sira hakarak mai hamutuk iha Partidu KHUNTO, hodi haree ba oin, haree ba futuru. Liuliu, ohin ne'e ha'u haree ita maluk sira barak tebes. Feto mesak mós sei halo buat ida. Kompleta ho mane, hamutuk ita bele. Partidu KHUNTO ne'e mai la'ós atu okupa, maibé atu serve. Tanba ida-ne'e, nu'udar inan ida sei la haluha oan sira. Ba imi hotu ne'ebé mak servisu maka'as, to'o ohin loron realiza ita-nia pose ida-ne'e. Ba ekipa sira tomak, husi movimentu nasionál, i no mós hamutuk ho koordenadór, ohin bele realiza postu rua, postu Cristo Rei ho Metinaro. Ohin nia estrutura hamutuk 400 resin. Suku, aldeia 65, sala. Ida-ne'e kompleta iha 2027 até 2030. 32. Votus partidu nian sei aumenta nia unidade. Agradese ba imi hotu, liuliu munisípiu Dili, espesiál mós ba postu rua ne'ebé mak ohin pose. Konta mós ho ita-boot sira, mezmu foin tama partidu KHUNTO, kleur. Konta mós ho ita-boot sira, ninia votus ne'ebé maka partidu KHUNTO hetan, hodi bele hetan asentu iha Parlamentu Nasionál, kadeira lima até agora. Partidu KHUNTO ba oin, oinsá ita hamutuk hodi bele halo dezenvolvimentu iha ita-nia nasaun, liuliu ba kbiit-laek sira, ba sira ne'ebé presiza. Tanba ida-ne'e, partidu KHUNTO hamriik atu tau matan no mós serví ba nia povu doben Timor-Leste. Dezenvolvimentu sei oinsá haree mós ba ita-nia povu kbiit-laek sira ne'ebé mak presiza tulun hosi governu mós. Edukasaun, saúde, infraestrutura, sira-ne'e mós importante. Importante mós ba kada família ida hetan 1000 dólar ida ba sira. Tinan ida, tinan ida dala ida. Tanba ita haree katak hanesan funsionáriu sira, membru parlamentu, membru governu, tinan ida, hetan décimo terceiro. Oinsá ba família sira ne'ebé la hetan servisu liu. Entaun KHUNTO deside katak tinan ida dala ida kada uma-kain ita tenke halo. Hanesan uluk ita halo 200 dólar ba kada uma-kain. Ida-ne'e la haree de'it ba KHUNTO oan. La haree de'it katak ema KHUNTO oan mak tenke hetan. Ba ema ne'ebé presiza, ba ema ne'ebé la presiza, la presiza ba sira. Ida-ne'e ita halo. Ita haree mós iha Timor-Leste ne'e, iha mundu tomak, katak malnutrisaun iha ita-nia nasaun ne'e, Timor-Leste tama iha 48% malnutrisaun. Tanba ida-ne'e ita halo Bolsa da Mãe Geração Bom, katak inan isin-rua nia hetan, Estadu tau matan para atu bele sustenta labarik ida isin-lolon, to'o labarik moris, labarik mak hetan, inan labele. Ida-ne'e mak ita halo. Atu bele redús. Se karik ita halo ida-ne'e redús duni ba malnutrisaun iha Timor ka lae. Se karik la hetan, ita bele halo buat seluk. Ida-ne'e mak hanesan uluk iha ita governu, ita sempre halo ida-ne'e. I hanesan mós ha'u la'o hadulas Timor laran tomak. Ita-nia komunidade, inan-aman sira, família sira, sei hela iha fatin ne'ebé mak la di'ak. Entaun, ita halo uma dignu ba sira, kada aldeia ida, tuir suku, kada aldeia ida halo netik mahon ruma ba sira. Iha Timor laran tomak ne'e, só ita bele la'o haree katak uma du'ut ne'e ba uma lisensa de'it. Tanba família sira ne'ebé maka ne'e oinsá para ita bele tau matan kontinua para bele halo netik mahon ida ba sira. Entaun, ba oin, ita mós haree kona-ba ita sempre iha konsolasaun ruma, ita sempre hatete fatin-fatin katak ita sei harii fundus ida hodi bele rezolve ba iha uma lisan sira. Ema ne'ebé iha lisan. Ita programa iha ida-rua de'it. Se karik ba oin povu munisípiu Dili fó fiar nafatin ba Partidu KHUNTO, Partidu KHUNTO sei halo ida-ne'e. Iha buat barak ita atu halo, maibé ita presiza hamutuk, iha ema ida mesak labele kobre ba buat hotu-hotu, maibé ita presiza motis ita-nia kolega, viziñu, hamutuk atu bele realiza buat ne'ebé no mós realiza ne'e ne'ebé ita hotu-hotu hakarak. Partidu KHUNTO la haree ba rasa, la haree ba ó-nia mai ohin, mai aban. La haree ba Partidu KHUNTO ema timoroan tomak nian. Kombina feto maluk sira, kolega sira, família sira, liuliu ba infosada sira ne'ebé mak ohin pose bele hato'o husi ibun ba ibun. Tinan ida hetan 500 dólar, kada tinan ida dala ida. Ne'e hanesan ohin ha'u hatete katak ida ne'ebé servisu ne'e hanesan terseiru, sá ba ida ne'ebé mak la iha servisu ida. Se nia uma-kain ida la iha servisu, ema ida de'it mós labele, labele sustenta nia família. Ida-ne'e ita halo. Ida ne'ebé iha la presiza ne'ebá forma presiza ida-ne'e. Ida ne'ebé presiza bele tinan ida dala ida. Para festeja loron ne'ebé maka ita hotu-hotu. Dala uluk ita dehan katak ba loron Natál ne'ebé ita muda ba liafuan katak fim do ano. Se karik temi loron Natál, entaun ema umana sira labele hetan. Entaun ita labele halo ida-ne'e, ita temi liafuan fim do ano. Fim do ano katak tinan ida dala ida. Di'ak. Depois ba hanesan terseira idade. Ida-ne'e nia tinan to'o ona, nia bele hetan, katak fulan ida hetan 100 dólar. Labele dehan katak nia sala 60 ou 80 ba leten mak nia bele hetan 100, nia dehan foin mak atu tama ne'e, nia labele hetan kona-ba. Ita baku rata de'it. Tau hanesan ne'e. Ita hakarak dada tan nia tinan, se nia tinan la to'o ona, nia mate de'it, nia labele hetan. Ida-ne'e la'ós ema hasai iha bolsu mak fó, lae. Orsamentu Jerál Estadu, saida mak presiza, povu presiza, ita fó. Ne'e ba ha'u-nia inan-aman sira. Pois iha buat seluk tan ita presiza hadi'a. Buat ne'ebé hadi'a, buat ne'ebé la di'ak ita presiza hadi'a. Buat ne'ebé di'ak ita presiza tau konsentrasaun para bele halo di'ak liután ba oin. Entaun, ha'u-nia liafuan badak to'o ba ida-ne'e de'it, ikus liu, brani, pasiénsia hodi rona, brani hodi foti desizaun. Buat ne'ebé loos, ita dehan loos, buat ne'ebé sala, ita dehan sala. Ba lei ida ne'ebé mak la fó benefísiu ba povu, di'ak liu halo alterasaun. Para bele hadi'a povu nia moris. presiza ita-boot sira-nia servisu, servisu ne'ebé hatudu rezultadu ne'ebé ita hotu-hotu hakarak. Parabéns ba empossadu sira. Hakarak atinje mehi ne'ebé mak ita hotu-hotu hakarak, maibé hamutuk iha Partidu KHUNTO, harii unidade nasionál, hodi bele haree ba oin, haree ba futuru ne'ebé maka ita hotu-hotu hakarak. Unidade nasionál mai husi ida-ne'ebé? Unidade nasionál mai husi ita-nia uma-laran, mai husi ita-nia aldeia, mai husi ita-nia suku, mai husi ita-nia postu, mai husi ita-nia munisípiu, mai husi nasionál to'o ba internasionál. Ita uma-laran hamutuk atu bele kombina tan ita-nia família sira, kolega sira, hamutuk ho ita, bele halo buat ne'ebé maka di'ak ba oin. Di'ak, entaun, to'o ba ida-ne'e de'it, orsida fila, fila Maromak sei akompaña imi, sei to'o ba imi hakarak. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Viva Partidu KHUNTO! Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Di'ak, obrigadu. Bele. Di'ak, obrigadu, i agradese ba Prezidente Partidu KHUNTO, ne'ebé iha diskursu katak bainhira Partidu KHUNTO la'ós atu mai ukun, maibé mai atu serve ita. Tanba ne'e Partidu KHUNTO nia programa lubuk ida katak, se bainhira Partidu KHUNTO hetan tempu husi ita-boot sira, sira ne'ebé iha uma, ka iha fatin hotu, ba ukun, ita sei hadi'a edukasaun, iha saúde, no susesu katak. Iha mós sei fó subsídiu ba kada fim do ano, iha fim do ano, iha fulan ikus ba tinan ida. Tanba ne'e, ha'u husu ita-boot sira katak, iha 2023 ba kotuk, ita-boot sira bele simu ona subsídiu 200 dólar ka? Simu ka lae? Sorry, simu ka lae? Ne'e programa Partidu KHUNTO nian, husi nia inan Prezidente Partidu KHUNTO maka fó programa ne'e. Ita hotu basa liman. Di'ak, tuirmai ita hakarak rona hamutuk ita-nia, tuirmai ita hakarak rona hamutuk múzika ka nonu ida husi ita-nia líder másimu, Señór Otto. Atu tempu aku. Hamriik, hamriik. Hamutuk fali ona. Hamutuk feto mate. Di'ak, iha informasaun katak ha'u hanoin ita-boot hanoin. Loos ka lae? Maibé ita sei hein ita-nia diskursu husi ita-nia líder másimu. Hato'o tiha diskursu, mak ita han hamutuk. Bele ka lae? Bele ka lae? Di'ak, tuirmai ha'u konvida líder másimu ita hotu-hotu, Señór Reverendu atu hato'o diskursu. Pátria Reverendu. Viva KHUNTO! Di'ak ka lae? Primeiru agradese, ohin ne'e ita fó kona pontu pertama, ne'ebé bom dia. Ne'ebé boa tarde, tanba boa tarde avó sira-nian. Diresaun foun hatudu katak ami mak kontinuadór, i luta-na'in sira mak ita-nia avó sira. Loos ka lae? Primeiru agradese ba ita-boot. Hatudu ona unidade nasionál, husi nia fiar, fuan domin ida ne'ebé maka atu serví ba rai Timor-Leste, iha ita hotu-hotu nia liman. La'ós mai husi matenek-na'in sira. La'ós mai husi riku-na'in sira. Tenke sura mós kiak-oan sira, beik-oan sira, tanba sira mak forte liu, forte liu. Dala ruma ema riku sira só haruka de'it. Dala ruma ema matenek sira atu uza de'it ita. Mas sira la haree ita-nia dignidade nu'udar ema. Direitu hanesan iha rai ida-ne'e leten. Polítika la'ós para atu hodi haruka de'it, hakarak foti de'it, tau de'it, maibé hodi rezolve ema hotu-hotu nia problema, ema hotu-hotu nia moris iha rai ida-ne'e hanesan ema sosiál. Ida-ne'e polítika. Polítika ne'e sai matadalan ba rai ida-ne'e. Polítika ne'e tenke sai autór ida ba rai doben ida-ne'e, maka reforma governu sai dapur ba nasaun povu Timor-Leste. Istória foun ida, ha'u atu hatete iha palku ida-ne'e, bele fó sai ba ema hotu-hotu. Bele diretamente halo live. Istória tolu mak halo iha Timor. Istória ida mak primeiru mai hosi jerasaun tuan, ita-nia ukun-na'in sira, mak ita hahú, mak proteje rasa. Sira-nia luta hodi liberta rai ne'e, povu ne'e bele sai atan. Ita hahú. Segundu, iha ema ida, hampir ita fali. Aí universidade, mak ita-nia maun, Kay Rala Xanana Gusmão. Hodi ba SNT, hodi prepara an, hodi vota iha 99. Ita hotu hato'o respetu pátria. Keta haluha mós, keta haluha KHUNTO, tanba agora KHUNTO mak luta ba unidade nasionál. Ne'e istória Timor, só ne'e tolu ne'e mak bele halo. La iha ida tan mak halo. La iha ida mak halo unidade nasionál Timor. Ne'e só KHUNTO, só ema ida agora só ema palsu. La iha tan Timor. Tanba sá? Ema hotu-hotu luta hodi liberta rai ida-ne'e, signifika katak atu fó moris ba nia povu. Maibé sé mak ko'alia kona-ba unidade nasionál para hotu-hotu hakmatek hodi liberta nia povu ba polísia. Ne'e primeiru maka tenke rona malu, fiar malu. Kuandu rona malu, fiar malu, mak Timor hakmatek, tanba ema hotu-hotu iha hanoin ida ne'ebé di'ak, nia atu prepara nia an, nia mós bele sai ema di'ak ida, hodi orienta nia an, hodi serví ba povu Timor-Leste. Povu Timor-Leste, dala ruma ema dehan, oh, sira, balu sira matenek, balu sira matenek ida-ne'e. Lae, matenek ne'e la'ós ida-ne'e, matenek ne'e ida ne'ebé hanoin ho fuan hodi serví ba ema seluk, ne'e mak matenek. Matenek ida hodi ba rona ne'e mai hodi esplika fali, ne'e la'ós tanba hodi tutan ba tutan. Haklaken ba ema seluk, ne'e la matenek. Matenek ida mós sai fuan hodi serví, tanba mai ho fuan hodi hanoin. Tanba ida-ne'e mak KHUNTO halo durante ita hotu la'o. Ema hotu hatene KHUNTO ne'e la iha. Ita só resposta de'it iha tanba ó sira matenek. Se karik loron ida hatene, ó hatene KHUNTO mak iha, tanba KHUNTO mak dalan unidade nasionál. Loos ka lae? Joven sira, tenke forte. Ita la'ós autór ba kriminozu, ita autór ba pás no damai. Ne'e mak ita. kriminozu ne'ebé agora la iha, sira ba fora fatin. Ne'e sira moe motos. Tá certo? Pois oan ne'e, o kriminozu ne'ebé o parese. Oan ne'e mai fó. Tanba ida-ne'e mak atu lagi ne'e ha'u defende. Labele hatete jerasaun foun kriminozu ne'e sala. Tanba nasaun atu oin, ida ne'ebé ke pode ser ko'alia ne'e. Tá certo? Entaun, nu'udar ema timoroan, tenke hakbesik an, hodi komprende polítika, ohin ha'u fó parabéns, tanba imi bele sai ona líder ne'ebé ki'ik, maibé líder ne'ebé maka atu fó atensaun ba doben ida-ne'e. Katak ami mós bele. Bele mós bele. Imi husi polítika ida, para ita-nia lia ne'e ema bele rona, para nune'e lia ne'e bele sai ba dezenvolvimentu ida ema hotu-hotu hein durante ida-ne'e. Bele ka lae? Maluk sira. Dala ruma ema ko'alia KHUNTO iha fatin, ha'u hatete hanesan ne'e. KHUNTO ne'e, imi labele hatete hanesan ne'e. Tanba jerasaun ida foun ne'ebé hakru'uk no respeita imi mak KHUNTO rasik. Respeita mak ne'ebé, tanba sira hadomi mak União Nasionál, sira hakarak ema hotu-hotu atu hatudu sira-nia an hanesan sidadaun ne'ebé di'ak, hodi pasiénsia, hodi rona, hodi hola sidadaun hanesan hodi prezidente ko'alia. Se karik ita ta'uk, ita ta'uk ita-nia futuru. Se karik ita la brani, ita husik hela ita-nia futuru. Ita tenke brani hodi responde ba ita-nia loos. Iha katak loos mak bele hodi servi povu Timor-Leste. Ohin mai iha ne'e, ha'u la haree líder ne'ebé mak forte iha ne'e. Maibé haree oan sira, alin sira, doben sira ne'ebé mak forte. Hodi prepara imi-nia an. Sai mós sira. Só ke de'it oportunidade mak sira iha. Se oportunidade karik, oan sira mós bele, imi mós bele. Terus lain? Imi haree oan sira-ne'e. Bisa ko'alia ba imi hirus ka lae? La hirus. Imi oan sira ne'e rona-rona, imi pikir dala ruma imi lawan. Imi la manán. Tanba imi hasai disiplina ba imi la manán. Merkadu hatene ba imi la manán. Hei, that's right. Deskulpa. Ne'e ko'alia, ne'e ko'alia, ne'e ko'alia. Ema KHUNTO tenke forte. Rai ne'e KHUNTO nian. Ne'e mak ha'u hatete, labele halo mensagem ou tau iha Facebook, trata ita-nia aman sira. Labele. Ita-nia maun-boot sira, sira luta. Ita-nia aman sira luta, tuir loron ita goza. Maibé iha palku, ita tenke korrije sira. Palku ne'e palku. Palku ne'e ema dehan povu nia lian. Hodi defende rai nia direitu mós hanesan ema seluk nian. Ema seluk nian, ema defende. Ita mós tenke defende nian, tanba ne'e ita-nia rai. Joven sira labele sai bainaka ba uma, ne'e labele. Oras ne'e joven sira iha Timor la iha hotu, tanba sira bá sai ba liur, Austrália, Koreia, Holándia, Inglaterra, Koreia, iha Emiradu Árabes. Tanba sá? Tanba Estadu ida, sira prepara an. Halo ema mai investe iha ita-nia rai, para ita-nia joven sira. Se karik ita la hatene inglés, la hatene portugés, imi la bá. Se karik ita iha, imi la bá. Isso oinsá, Estadu ida tenke hatene. Para lori ema industriál sira, mai investe para ita-nia ema sira servisu. Sira bá servisu ona, hamutuk ho ita sira bá ona. Lokraik tuku 6 sira fila hotu servisu mai. To'o uma bele tuku 7. Mas sira kole sira toba. Sira la bá rasik. Sira bá tuur hemu dolor. Mak problema minus, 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 to'o problema la iha. Tanba ema hotu preokupa ba ema servisu. Servisu la iha, ita tanba kan ita kontesta, ita hemu. Kuarter nia dolor, kuarter 50%, problema husu, bele hafahe situasaun hakmatek. Situasaun ekonomia, entre ema ho ema. Ema nasaun atu bá di'ak, ema hotu tenke iha osan. Kuandu osan la iha, ema sempre sai aat, tanba osan la iha. Porque ne'e mai husi ne'ebé, primeiru tenke haree traballu funsionáriu sira-nian. Sira funsionáriu sira tenke na'an osan boot. Patronu sira tenke haree osan, para osan ne'e mak iha para osan povu nasionál. Sira la hola sosa, tanba momento sira sosa, tanba funsionáriu sosa, tanba funsionáriu la halo servisu, la halo kos, la halo luar. Mas povu kura hanesan, maibé funsionáriu tanba osan sosa. Agora prezidente hatete, inan ida hetan $2. Uluk de'it, nia ministra de'it halo $2, apalagi mate kata, kalau mau halo sai ikan. Tanba osan ne'e povu nian, osan ne'e povu nian. Osan ne'e, osan ne'e hotu mina ne'e. Imi foti mina halo estrada, foti mina, imi halo bisa de'it, povu povu mina tanba sá. Ne'e sala. Imi halo estrada, foti mina, dezenvolvimentu ba rai ne'e. Mas ema emprezáriu, mas ema halo povu, mas ema. Ami-nia mai, ami-nia halo povu, diretamente povu halo sá. Dezenvolvimentu ida ba laku, povu ne'e, povu ne'e sente katak, loos ne'e, loos ne'e. Hakilar mina, mina to'o ami. Selain mina tuir emprezáriu negósiu, povu la tun. Terus selain, ha'u hatete ba imi bele la bota ha'u ida. Imi bele la bota tun kona ida. Maibé imi bota tun tanba programa ba moris di'ak imi-nian. Tapi bota imi semua. Timor, só untuk dia nak berhati. Imi bota sala, imi sei tanis tinan lima. Fulan ida imi haree ba bota sala, dia mau rega atas nama seperti itu hukum dia. Masalah. Até dia bibir merah, barang mas pen. Sira tanis. Fulan ida laran. Mas koko pai hotu dia sira lima pe, tanis tinan lima nia laran. La hanesan. Mas ida ko'alia ne'e la halo hanesan. Tetapi governu husu. Projetu ne'e halo la, ne'e halo la. Ha'u ba servisu de'it, ha'u ba servisu de'it, ne'e la servisu. Ha'u kritika, ha'u kritika tanba atrasadu. Povu ida servisu. Tanba sá, tanba ha'u komprende susar ne'e. Ha'u komprende inan-aman, ha'u nia handa nia ha'u komprende. Ha'u konta istória ida. Bele la, bele la, bele lima ba iha inan. Na'in-rua. Ba, na'in-rua. Sira bá, ita-nia prezidente, suru hahán hosi dapur. Ita-nia dapur só, imi-nia di'ak liu. Ita-nia uma han sapato, meja saida. Ha'u kuandu só, kuandu ema haree, ema haree, ih, ba, boot ita-nia uma atas ne'e. Ha'u dehan, haree ba, haree ba, kuat. Nia tanis, nia mate bele sai, ne'e, apa, bele tidak, kemudian bele kuliah. Ami primeiru vez partidu, ita primeiru vez, haree ema boot ida hanesan prezidente, bele bá suru hahán, fahe meza ba ami, ne'e primeiru vez, iha rai ne'e. Ami sudah. Iha hahán simples, ami meza di'ak liu, apá nia han sapato ela. Presiden. Beliau dia presiden. Ha'u bele karai. Ya, apa bele karai. Ha'u dehan oan sira. Ha'u han di'ak, han di'ak, bele hela. Han di'ak, tau iha meza, hela bolu di'ak, tau nantun sorin sona. Ho serveja, betul, ne'e kau mate, ne'e kau mate. Maibé ha'u mai fali, tanba bá mai ko ha'u ne'e domingu-domingu bá pantai ya benar. Bá pantai tahan, ita tahan, ita kuat, mak ita wani na ha'u. Ne'ebé ha'u halo sini dua dia lagi. Ya Allah. Ya Allah. Ha'u mai halo tanba ha'u iha Tuhan. Sampai ha'u pada tanba dua yang ha'u ne'e, ema di'ak ko. Hanesan ita pode ini na. Ne'e mak ha'u. Tanba ida-ne'e mak ha'u komprende, ema susar, ema terus ne'e, ha'u komprende muito bem. Ema balu la komprende, tanba ne'e la sente, ne'e sente, ida, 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 la sente, ida, ida, ida. Ne'e ha'u-nia istória. Ha'u-nia istória, polítika nian. Ha'u haree pasti, ya, polítika ida nian. Maun Bokir ne'e nian. Ida ami-nian, ami-nian ne'e. Iha palku, imi ha'u. Mas ha'u uluk ke papa lae, imi ha'u respeita tanba imi ha'u-nia inan-aman. Imi fala ha'u korrije. Fala ha'u delegadu, fala aman nia, ha'u fala ha'u tenke tama ba tali, para ema hotu-hotu hodi tanya ha'u. Ne'e la loos. Ne'e fala ha'u. Fala ha'u. Aman sira-nia ami dulu ne'e fala ini. Maibé ita haluha, ne'ebé temi, ne'ebé ita povu, povu ne'e só, ita povu ne'e ne'ebé. Tanba sá, apabila situasaun ona, idade naruk ona, buta tinan ona, se pergunta ba imi moris di'ak, ha'u la fiar. Ba ha'u la fiar. Oke, ha'u la fiar. Sira luta agora, agora. Agora, agora. Sira atu ba Austrália, ba Indonézia, ba Austrália, ba Indonézia, ba Indonézia. Desde que vinha, tava aqui, era uma luta, ba Indonézia. Mas, por aí, que não pode. Mas, que luta, tá aí, nasionál, deve dar pouco para mim. Tanba ne'e, papá, sira hakilar. Tapi lá, é isso mesmo. Uluk imi iha Facebook, ema trata ha'u prezidente lae. Imi BQN, ese konselleiru, vamos perguntar. Prezidente Partidu KHUNTO BQN, não sabe, não sabe, não sabe, não sabe. Ha'u dezeña, ha'u dezeña, ha'u dezeña, ha'u dezeña. Ha'u dezeña. Tanba sá, imi la hatene. Ida ne'e mak trabalha na povu ne'e. Ne'e mak trabalha. Ida ne'e mak halo suporta. Kolaborasaun sira-ne'e hotu. Uluk komesa prezidente, ne'e trata hotu. Agora ita-nia programa ne'e sai de uma lista sira manota. Sira nonook, nonook. Nonook tiha, masa matan buku tiha. Oh, masa matan sabe, koitadu, ema liu, ema liu, masa matan de lista daí, ya. Koitadu, masa tiha, masa. Atrás. Ne'ebé programa KHUNTO ne'e, mai paga na lima. Hanesan la loos sai tu sai hela. Ola, mate ini. Ola dia, ola dia, ola dia, ola dia, sai pada. Se o kolega não tá assim, a muda mina de tipo de ba povu de'it. Mara mina mana povu, povu halo ba sira de tipo lang kong. Ita hotu para ita hari, ita hotu para ita hari, pilih povu hotu. Pilih le. Ita nem pilih halo. Ema hotu na hakilar. Fala ema liman, ema liman, ema liman, ema liman, ema liman, ema liman. Oh, saya. Imi hanya balik lagi semana-semana. Ai, ida, ha'u mós lupa. Tapi hanya apa sih? Bagi dunia sini, sorry. Loh, sama hak ini sih. Ida ne'e. Oi, teman-teman, bapak-bapak. Ita ida ema sira-ne'e. Mas pati lo no hoi, hoi hela pergian. Na, kawasan tahu kan, ini berarti kan, itu kita ini. Kos ini. Semua bapak itu pati. Mas apa ini, nah, masalah. Saya paham apa ini. Ha'u tau hela masa di programa ini. Yung itu apa tuh ini? Pernah apa lo? Uluk, apa sih namanya sih? Mau bilang mau cepat, halai kereta na pasu. Mai, ami kami ini ya. Hotu liman to'ok. Bentar, bentar, hotu liman. Oh, obrigadu. Dala ruma imi kan. Ini, ini. Oh, ini semua. Mau, mau, mau. Kalau mai halai kereta na, pemain mana? Kalau petrol ida, mau, akhirnya ida, kortan ini. Mau ni petrol, petrol apa? Aku balik. Nia toke pahina nia ka, toke apa petrol ni? Nia pila ba toke pahina nia mati ni. Ema, metal lo se kai, hei, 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 hei. Dia kena hidup ta, itu di ruang ini, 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 ini. Hai, ini kira. Sudah di situ, Mbak. Sudah, sudah. Ida, dua, tolu, sudah, ida, dua, tolu. Maun, mai husi ne'e. Ne'e hira, 600 dólar. Tuir inan tela soke sala bos. Wea, wea, soke seguru ada dia ke bos. Tela pernah mata, mata waktu. Nia soke sala, mai soke. Nia soke tanya kan, kira 600 dólar to. Se soke anin pepe kan, seguru sira 200 dólar. Entaun, nia mai soke tanya, nia haree komarka, nia soke loos. Se ohin nia soke seguru, nia soke komarka. Selesai. Ne'e uluk, maun kawan, maun Xanana, ami atu hamutuk ante nian. Ha'u dehan sira tua. Ha'u-nia nai-boot ne'e bele soke, soke ne'e ke saya. Ha'u ne'e kan sira neen. Partidu KHUNTO kan neen. Ne'ebé dudu ne'e ke pai kan kumpul ba, ne'e la hebat ida. Ne'e la hebat ida. Turun soke ke saya. Depois iha banta, kira. Iha Oekusi. Amu tuan hatete ba katekista, katekista. Hatete ba ó-nia renu, ó-nia povu sira, aman mai konfesa tanba aban, aman foun mai. Nia lori grau-dikur ba huu. Ne'ebé aman sira ba huu, ba huu de ruma. Entaun, sira tanba konfesa, sira konfesa loos. Sira amu, ami tolok ema, amu fó peniténsia tiha reza sira-ne'e. Amu, ami selingkuh, amu fó peniténsia sira reza tuir. Amu, ami murmura ema, amu fó peniténsia. Ida-ne'e mak amu tunu loos. Ida bá amu. Ha'u sibi. Amu ne'e ha'u sibi ne'e la sala ida. Ha'u sibi ne'e mós mai konfesa para voluntáriu. Amu dehan ne'e, ema sira mak dehan, Oekusi ne'e 10, 10, Oekusi ne'e mate kau. Monu ne'e konfesa, sibi konfesa para monu ka. Ema ne'e fiar nai no. Amu bem, amu ne'e, amu nanan dehan reza ba, kumpre reza ne'e, karena la sala. Entaun, KHUNTO tiha, amu katekista, katekista apa ne'e? Katekista halai buat. Mai katekista, rompa amu. Tapi katekista la hatete ne'ebé. Selama sira ba, mai konfesa loos, tapi sira ida belun ba ne'e. Sira ida belun mai konfesa tanba ne'e la sala. Ne'ebé katekista, mata amu, nian. Amu hatene, sira amu hatene. Sira ne'e ne'ebé, sira selingkuh mak ne'e. Entaun katak, amu ne'e, ne'e só la ida hamnasa. Oi, oi, pili kami sini hotu. Entaun, nia fila ba, nia pili kami hotu. Sira ba konfesa ba, la bele sini. Uluk ita sira la ba KHUNTO to. Perkara. Oh, ita sini, ba KHUNTO. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! KHUNTO mak sai matan-dalan ba unidade nasionál. KHUNTO mak preparasaun dezenvolvimentu ba ema hotu-hotu ne'ebé mate ke país. Tane loro ni de ke saya akan país. Ne'ebé. KHUNTO tenke forte. KHUNTO tenke hamate. Dehan buat ida ne'ebé uluk, uluk, ne'ebé agora, agora. Ne'e mak bangsa bele hatete. La iha ema ida hatete dehan open mind. Ami sira ne'e mak hatete uluk. Hatete ba ne'e dehan ha'u iha. Ida uluk, ida o mai uluk, ida o mai uluk, ida iha interese, hodi ba kotuk. Agora mai to'o ne'e ita atu luta ba 28 nian. Hatete sira sira. Ó-nia luta ne'e ona, mas mai agora ita luta fali. 28. Menang karik? Ne'e. Se karik menang karik, ita sahal ba tiha ita ba ini. Ita sahal. Tanba sá, tanba ita-nia hanoin ida mak atu sai servidór, para serví povu ida-ne'e, atu lori povu ida-ne'e, rezolve povu ida-ne'e, sira-nia problema, sira-nia moris, sira-nia problema. Ida-ne'e. Ita haree sira fala sala iha merkadu, toma tasi sira, balu toma 16 sira, ema la fó tama ema sira. Ita tenke ba, hoje ita tenke ba, ema fala sala merkadu, ema sosa, tanba ema osan sira. Se karik ema osan sira, ema sosa. Ida ba ema sosa, ida sosa. No ha'u-nia telefone no ba eskola. Bele matenek, bele aprende língua Botolui. Kona la iha, la bele fala. Tanba ida-ne'e mak iha ezesaun ba povu timoroan sira. Iha ne'ebé iha CNRT, iha ne'ebé iha partidu, iha bele partidu União, iha ne'ebé. Maibé keta haluha. Keta haluha programa KHUNTO nian, tanba ida-ne'e mak lakon povu nian. Partidu KHUNTO nian, sira hatene Fretilin, PLP, PD, ita-nia maun sira-nian, iya. Maibé ita ezije fali, tenke halo buat ba povu. Tenke iha planu atu leba prezidente povu ne'ebá. Para entaun, anda harus ada perencanaan baik untuk bisa lebih kepada masyarakat sendiri. Se ha'u-nia planu la iha, betul-betul labele. Labele. Malaysia ne'e husu. Oinsá kontinua haree Timor bainhira ba oin. Oinsá Timor ba oin ne'e laiha. Primeiru, tanba laiha, tanba ami iha mina, ami iha mina, ami sira kolor. Segundu, tanba ami prestasaun kuat. Oke, buat rua mak ami sepatu. Ida-ne'e kontinua saida. Maka ami sementara agora, dezenvolve ba la'o, tanba la'o, tanba la'o, tanba la'o. Sama-sama ne'e. Tanba ami maun boot sira, sira takut. Sira no corona malu. Mak Timor. Nah, belum. Terus. Kita lihat. Ne'ebé ita hotu respeita nafatin. Ita hotu hein. Timor ne'e atu ba oin. Só feto ida mak bele lidera entaun ba oin. Mane ne'e. Mane ne'e. Mane ne'e. Mane ne'e nunka rona. Nunka tak mane. Feto. Sira halo, sira moe, no sira kau, sira moe, no sira kau. Tanba sá, imi rona ne'e. Uluk uluk kau mai Timor-Leste presida. Nasaun Timor-Leste, nasaun Terra Santa, Terra Santa. Mak feto sira ukun mak feto, mane ukun labele. Selesai? Imi rona. Kau cinta, mai ne'e santa, ne'e santa. Mak feto sira ne'e. Tanba la iha mundu ne'e, inan ida maka la koñese oan. Só inan mak bele hadomi oan. Oan mak bapa dina bele. Oan bele bapa dina bele. Mai inan sira husu, maka na kata. Aman ne'e la, aman ko husu. Aman ko husu, só inan bele husu. Ne'e maka rai ne'e kuidadu, só inan ida. Se feto ida mak sai, mak sira maun sira hotu tenke rona, tanba sira-nia oan. Tanba sira-nia alin, sira-nia feto, mak sira tenke. Halo tuir para bele hadi'a maun. Ita haree agora estrada di'ak ka lae? Estrada di'ak, oh. Kareta halai kiri kanan. Só povu de'it mak seidauk, kareta la iha to'o. Betul? Ha'u halo povu nian também taka ka, oh. Se sira halo estrada di'ak, povu nian mak kurang di'ak, na sala sala ka, ui, nanti. Timor ne'e, mungkin. Iha imi-nia rai, mana sira deskulpa, tapi lagi. Imi-nia rai, iha Belarus, parte ne'e, feto mane kuat. Feto iha osan, feto masuk ka mane. Iha rai itu, misalnya, ono osan ha'u ba, osan mane. Ibu osan. Ita mós la iha. Mane hakarak penting ko pilih sampai ini. Saya ini. Mama, aku tidak partai ini. Mati dia mulut. Dolar dia. Maibé lae, ita kali. Ita tenke ko'alia situasaun sira-ne'e para hapara ita-nia oin ne'e. Rai ne'e, polítika ita hotu hari. Ita lalika haree ba pasadu. Pasadu ne'e ita ona. Ita haree ba futuru ida-ne'ebé oin mai. Timor tenke haluha pasadu, haree ba futuru. Ida pasadu tau ba istória. Ida-ne'ebé oin atu halo istória. Ida-ne'e maka tenke halo tuir ita-nia filozofia. Tano rai, tano risa, no tano ema. Fé, esperansa no karidade. Fé katak ita fiar ida mak ita hamutuk iha partidu KHUNTO. Esperansa katak ita sei manán tanba ita servisu loron. Karidade katak loron ida ita sei ajuda malu iha Timor. Entaun, komesa ita halo, ita komesa halo ona. Halo ona maka tano rai, tano ema, tano ema. Tano ema maka agora ita kria estabilidade. Ema ida, tinan ida ho família, tinan nane ho zona. Ne'e ita tano, ita-nia ema sira. Tano rai, tenke kria estabilidade. Ne'e de'it nasionál, para atu bele la'o di'ak, ema hotu bele partisipa iha dezenvolvimentu mak boot. Tano rai mak oras ne'e ita hakarak, ema hein uma ida, 10 tinan oras ne'e 10. Ne'e sai identidade orijen kulturál ba Timor Leste. Para hatudu ba ema katak ami-nia kultura mak ne'e. Ami-nia kultura. Kultura ida-ne'e mak halo ami fiar malu. Kultura ida-ne'e mak halo ami respeita malu. Kultura ida-ne'e mak hodi boot pessoa malu. Kakulu-kulu rinha, bematan hulu bai, kuasa hulu. Ida-ne'e. Sira ita haluha, tanba ida-ne'e mak ha'u korajen atu fase ini, mai ita hotu hamutuk, haree ba futuru. Ida-ne'e. Maluk sira, ha'u haree ne'e misa funde. Imi bá husu took partidu, partidu sira boboot sira-ne'e. Husu took, sira-nia koordenadór, pernah bá sira-nia prezidente uma ba uma ka lae. Dala uma to'o agora la bá. Mas sira ko'alia ne'e, atu sai de'it. Hosi odamatan, hosi odamatan boot, sai ba dada, dada sai ba odamatan boot. Bele han hamutuk, bele tuur hamutuk, esforsu la iha. Ne'e só ida ko'alia ne'e bele halo, testu la iha. Tanba sá mak halo? Uluk ita-nia prezidente sei vise-primeiru-ministru, esforsu mai halo pila, la, ha'u-nia maneira esforsu la iha. Esforsu iha ne'e, berarti ema ne'e kante, ema ne'e bete, ema ne'e be. Sira? Musuh, ada musuh dalam ilmu. Dia esforsu iha ne'e, não é? Ida-ne'e. Ema mai maka tama hahán. Ema mai maka tama primeiru ne'e respeita oan família, ita-nia líder, i mai para atu husu opiniaun ha'u-nia ruma. Terus tama mai tama nia atu han ruma lagi. Ema iha uma bele han, han, baka roma, ikut marah roma, han. Tapi dignidade importante tanba atu asegura mai. Ida-ne'e. Ita-nia ministru agrikultura. Ah, ini. Ne'e uluk ministru agrikultura. Sira-nia ema ida, katak sala ema, labarik ida husi Depo. Ui, ne'e tanba. Buka ke tanba. Mai ke tanba dia, ui, ne'e mau hili. Hai, ministru. Nia la pili. Nia hatene inglés, portugés, nia matenek ne'e. Be ida be komunidade be tene, nia matenek, nia kenapa ida be tene? Nia la pili ne'e. Nia la ukur, nia la ukur. Stefan. Stefan, ida unidade mana? Kalau matenek, portugés matenek, portugés matenek. Portugés mahal servisu. Nia matenek, mahal servisu. Apa dia lain? Ne'e, ita tenke tau ema ne'e tuir liga. Kalau, deskulpa, ema matenek. Ida bonita ne'e mai, hit matan ne'e to'o hapus to'o rai. Ne'e kuandu ema ne'e ha'u troka tempu. Depois mak mai halo audiénsia. Ida bonita ne'e mai hakarak tau, troka uma model nian. Yang sema ne'e, tapi mana sema ne'e, itu mai suruh hal ne'e. Apa tu orang Israel servisu? Pekadu, kuan morso. Bahwa la konkorda hal ne'e. Sala Timor la'o. Timor la'o. Ita presiza hadi'a. Nasaun ne'e ita hotu nian. Nasaun ne'e ita hotu nia liman. Bele ka lae? Ha'u hatete ba imi. Ha'u la promete imi hirak atu servisu. Maibé sura ho ha'u. Ha'u mak imi, imi mak ha'u. Ha'u-nia uma imi bele bá. Bele bá kalan Maromak. Kalan ne'e hanesan nia. Jam 6 mai bele, sampai bala bele jam deskansa. Loron no ke projetu ruma bele bá. Ita hotu rezolve hamutuk. Ita hotu rezolve hamutuk. Polítika ita hotu tau hanoin para rezolve problema hamutuk. Ha'u sente hanesan de'it, tanba ha'u sei bá Ainaro, avansa sobu lia-na'in sira, Timor laran ne'e la'o nafatin hanesan ne'e. Imi la'o, ha'u la'o, ita hotu la'o. Ne'e ita-nia maun, maun Bonitu wali ne'e ita-nia matian. Pokman, ne'e. Pokman. Maun Sister Timo Hobe. Maun, nasa? Ne'ebé? Maun ne'ebé? Ita ne'ebé? Feto, prezidente feto ne'ebé? Mai ka lae? Tá, sin. Mana be? Ne'ebé? Mai ka lae? Oh, batu ko. Siapa sih yang masih lae? Ini apa? Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Obrigadu. Wala, wala, wala. Ita hotu hamutuk, ita hotu rezolve povu Timor-Leste nia problema. Ita hotu. Paham neta kai ini. Ita hotu. Ita rezolve problema povu nian. Maka primeiru mak ita harii ona uni. Segundu, saida mak ita halo, atu kedua pontu ona, saida mak atu halo diretamente ba povu. Tanba governu ne'e iha rua. Ida forma governu, ida kaer governu. Loos ka lae? Forma governu tanba iha aliadu, kaer governu tanba ita mak uluk. Iha maioria. Ida-ne'e. Se ita maioria dala ruma ita loos ida ita ko'alia la hotu. Ita bele halo di'ak liután. Iha juíza, ema nasaun sira-ne'e, ba juíza sira-ne'e. Xefe de família, la nia ba binde, toba de'it, haree mai Facebook de'it, mas fulan ida nia hetan 2000. Tanba nia rekening. Tanba nia rekening. Saúde hetan 3000 reais. Mas kuandu nia oferta ba servisu kontratu, ela halo kontratu de'it, nia kata, hampir fulan lima, fulan enam, hotu ona. Fulan ida hetan 6000 reais. Pena hamutuk 12.000. Simu de'it fulan lima, fulan enam, sira ba nasaun sira. Ela fulan ida, hotu ona, hotu, sira fila mai, sira fila. Ita Timor-Leste, ne'e, fulan 200 dólar, hamate tiha. Inan-isin-rua hetan osan uitoan, hamate tiha. Tanba sá mak inan-isin-rua tenke hetan osan? Tanba ita estuda. Ita haree situasaun inan-feton maluk sira. Ha? Uluk imi la haree. Kuandu ita governu, kuandu ukun, deskulpa. Ita la'o husi Beitora tama to'o Tasi Uma, feto isin-rua ne'e ita to'o batu. Desa. Sira isin-rua la'ós, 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 la'ós. Mana sira obriga de'it. Tapi iha osan. Agora osan na kata, sira la'ós, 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 la'ós. Tapi hetan ne'e isin-rua rai tama kabeer. Mana sira obriga sira, oh, kohan. Uluk ne'e osan ne'e. Mana sira mande bojo aku. Labarik betina ida anu. Agora, ospitál la bá, tanba ema kabeer hotu. Uluk ne'e ospitál la'ós, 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 hetan osan. Ita haree, tanba sá ita haree ne'e? Iha para ita-nia oan sira, ita-nia oan sira, ita-nia oan. Mane la tama ka, sira labele estraga bebé. Ita haree. Karena ne'ebé ita-nia kazu ne'e, parabéns ba postu rua, ho haraik an, ho kontente tebes. Bele hetan joven ne'e hamutuk, bele hetan feto barak, mane barak ne'e, ba ha'u orgullu tebes, tanba ha'u-nia luta ba imi, ha'u-nia luta la ba ha'u-nia an, lae, deskulpa. Nah, ulang. Ha'u-nia oan, ha'u-nia an sira-ne'e bele husu to'ok. Ne'e lori kotar been, ohin loron luta halo partidu ne'e. Hatene lima ba emprezáriu halo partidu. Ne'e luta para ho fuan de'it, hakarak povu ne'e tenke moris di'ak. Povu ne'e labele ba ema ida mak goza de'it, ema hotu sei atu lai. Ha'u-nia fuan ne'e, ne'e. Tanba mala kampaña, ha'u-nia rai, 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 ne'e. Tanba ne'e, jauh luta halo, atu halo sira hamutuk. Labele halo sira hanesan ne'e. Tolu ne'e sira. Ema hotu-hotu bele ko'alia, ema ko'alia tanba ema la hatene. Se ami bá iha laran, haree ruma ne'e, hatene katak sé mak moris. Ha'u la halo, diskriminasaun la halo, ha'u la sei. Tenke halo kuan, halo di'ak. Tolu ida la iha di'ak, uni di'ak. Halo ami sai ida, ida, ami ida. Obrigadu. Viva KHUNTO! Viva Partidu KHUNTO! Di'ak, tuirmai ha'u konvida kedas ita-nia prezidente, ho ita-nia aman konselleiru másimu, ho estrutura tomak, atu toma parte iha ita-nia kiak ne'e, ita hotu-hotu atu realiza. Di'ak, ita hotu hamriik. Hamriik. Hamriik hotu. Hamriik hotu. Hamriik hotu, ita viva ita rai. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Obrigadu. Pasa liman. Maun Litu hosi Haslara, por favór, mai oin. Maun Litu, Haslara. Maun Litu Haslara, na Nestor. Tuirmai, maun Aze Funo. Hikari, Aze Funo, Hikari. Hamriik, hamriik, hamriik. Tuirmai, Andre Kei. Maun Andre Kei. Andre Kei, iha rai. Tuirmai, maun Jila Kalulu. Jila Kalulu. Hamriik oin. Felix Metinaro. Maun Felix Metinaro. Tuirmai Ato Hera, Natarlaran. Ato Hera, Natarlaran, iha rai. Iha, iha. Ato Hera, Natarlaran. Iha, mai, mai. Por favór, mai oin. Amaro Barak, Natarlaran. Elias, Natarlaran, entaun mai lalais. Atanasio, maun Atanasio, Natarlaran. Arafe. Pahaji, Pahaji. Pahaji, por favór. Alin Akina. Akina. Ho Bilo. Akina Bilo. Binkina Jepe. Be, ita-boot na'in-rua mai hamutuk ho. Oh, alin Dircia ohin ne'e, ida ohin. Alin Dircia, ida ohin ne'e. Alin Dircia ohin diskursu de'it. Kaer hamutuk de'it ona. Di'ak, ita husu ita-nia prezidente, hamutuk ho ita-nia kompatriota na'in-rua, atu kaer hamutuk. Bapa sira ne'ebé simu ona sampai ne'e, ita-boot sira roko lai. Depois rona instrusaun husi MC. Maun Katitu Manatutu. Maun Carlito husi Manatuto, husi Maban nian. Ita hotu-hotu sira, kota hamutuk ne'e.